Bazar lim kila de ve. Loupina le jana dinmun chun ka Pathen u, ka kipat uva, pana ka kichai tokah gei uva, nangman na lhagao a neihin pol ding uvin, ijakai nei khoto nau, nei lungset nau, nang sunga na mite hon kipa thu kan sei uva, ka mailam diuva jong, O Pakai, tia panpina ngai a na mite ka taonau, lungset tah in ka Pakai u Jesu Christa min in nei sanpeh uvin. Amen. Hallelujah. Pastor Son le ama chunga kipa thu i phong uvin. Aban a che kit u hitin. Lemna thusei Pu T. Lengsei Haokip, Upa Len, ama phat na pe taute. Amasan hitabang pha pai tiu. Tuni nikho, phat sot tah a program i kiu jongle, Pathen in damsel a eichin uva, nu le pa te ho henlang, nungah gol ho jongle, ibonchauva chulai muna kiphat thei a diuvin, kipa Pathen chu thangvah in um henlang. Tu jingkah hi, adeh deh in, tuni hin, chol le nang a kalsong, u le nao tamtah ho, nahung nauva, gentheina ahiloule hahsatna tamtah natoh ding. Hijongle, nachanu, nanaonu, Masi, ama ngailutna jal a, nahung diuvin nachung cheh uva avel in kipa thu kan sei e. Tuni hin, Minister a eipanpi diu, Reverend Doctor Paotinthang Chongloi, abana Nu Chinhoi Chongloi, Church Evangelism KBC, ama adeh in amani chunga jong hitabang program moltah hijongle, eingop thei diu amani chunga kipa thu kan sei kit e. Chuban in jong tuna dinga special artist a, Joel Sirani kikou ho, aum thei ho jouse chunga kipa thu kan sei. Tuni hin ibol diu ti jong um deh pon, ichanu inaonu ngailutna hi, tua hi ihung hah cheh uva, Pathen dinga taona neipe diu ti, deisah pen ahin. Hiche u le nao hung ho jouse, insung mi hina in, kei hi ahile apalen dan kahi ta. Insung mi pa khat hina in, hung ho alen ni abonchan, Pakai minin jana salam kahin bol in, chibai kahin bol in ahi. Kakipah e, chan chu tante. Changlasa nungah Thenkim, ama Pathen vahchoi lasa dingin phat napeh kit u hite. pui tau hen. Bethany School a classmate ho hi, cha le nao puma hung um ave ati jeh uvin, amaho hi seat arrange kibol tokah dingin phat ana peu hite. Kipah lheh jengin, tuchung nungah Mercy kin neina kin gon hin. Keiho classmate reunion ho, hilu khona chomcha kana nei nauva chun, abon chu kei jong kalsong jou hih jing jong ulang, aum kham kham kalsong a hung hung kahi jiuvin, keiho in bolpeh thei ding le peh thei ding chu, kanei kham kham u. Kan join uvin chu, Bethany reunion classmate ho in, lungset tah a nungah Mercy in, reunion classmate ho a kipat sa in het jing diuva kan peh diu hin tin. Kipa thilpeh khat jong kan bolpeh uvin. Hiche simdohna hin hijing katin. Kan simdoh jou teng le nungah Mercy hin dingdoh in tin, hiche hi ahung sanpeh diuvin Pakai min in ga tem uvin. Bethany Christian College Reunion Arts 2013-15 batch. Kipa thilpeh ahin, nungah Ningjava alias Mercy Haokip. Singsung mi cheng le Pathen lungdei lam a, houdan theng a, kin neina, na neina chunga, na khannou gol cheng in, hiche melchihna hi, het jing na dingin kipa thilpeh in kan pe uve. Pathen in alenggam a machalna dingin, na mangcha jing hen lang, na insung lolhinna le phattheina lhingset na pe jing tahen. Presented by Bethany Christian College Reunion Arts 2013 to 15 batch. Hiche, 2013 a pat a 15 batch ho in het jing ding le kipa melchihna kan pe diu hin tin. Hiche nungah Mercy hung dingdoh in tin, hiche hi hung sanpeh diu kan kou ding ahi. Hiche bel jong hi ahin, jong hi ama in reunion ho het jing dinga, ana kikoi ding ahi. Hichun chu a classmate ho in, bol thei sunsun ding le, thei sunsun a kan bol u hinte, chun chu keiho phat tahen ka kipah e. Matiyang Sunday School ho phat na peu te. Matiyang Sunday School, Matiyang KBC Sunday School Union ti ding ham. Amaho phat mang dingin ana kou u hite. Kipa umin tuni nikho a nungah Mercy in hitobanga kin loupi tah te ahin nei thei jeh in masan i sempau Pathen ka thangvah in, keiho jong Matijang a, ka neo a pat a ka hin kivoppi u, ka loi ngai tah u ahi jeh in, mi mai a mu thei ahilou le, mi a dingin imacha pe jou hih u jongleng ka ngailut nau le ka kipapi nau vetsahna a thil neo khat ka pe nom jeh uva chu phat kan kithom u ahin, ka loi hon thil chu hin choi uvin tin hilanga na bon uvin tuni in i loinu kipapina jal a i thilpeh nom u hin choi uvin lang hilanga hin hung dingdoh leu chun chante. Tuin program a na lut kit u hitin, anu a kona maicham luidohna phat hung hin tin, ama phat akichai teng le houbung secretary a kona recommendation ho pedohna phat hin jom in tin, teng le minister pan aphat ahin kilah paipai ding ahitai. Amasa in chanu Ningjava Ngaila hung kalsong ho jouse nabonchauvin chibai kaboh jou poi, salam kahin bol uve. Tuni in, lhahdoh thei a chanu inei jeh uvin keiman jong maicham kahin sem nom e. Seiphatna lekha hin sim phongdoh jeng e. Angel and Five Baptist Church, KBC number 8. Letter of Recommendation, New Zealand Phai, 13 December 2020, Sunday. Nungah Ningjava, alias Mercy Haokip, daughter of Lunkhosei Haokip, Angelenphai Baptist Church, KBC number 8. Ama hi Pathen houdan thenga kingnei na dinga a insung mite hin ngeh dungjuiyin Board of Deacon chule houbung lhangpi level in vetchilna akinei in ahi. Ahile mihem hina dol in alhinlelna ima umpon ahi. Ama hi tuletua houbung sunga Youth Department Secretary le chapang Sunday School a jilkung khat ahina toh kilhon in, houbung sunga nungah simthei tah khat le atohna lam lam a pachat um tah khat chu ahi. Hijeh chun nungah Ningjavah Mercy Haokip hi Pathen houdan thenga gollhang le minlal toh akichenna dinga hin lhinlelna ima aneipoi tia lhingset a recommend hung kibol ahi. Houbung thalheng Khuplen Chongloi, Head Deacon, Notimang Haokip, Houbung Secretary. Hichu seiphat lekha recommendation hintin, anoiya hin ama houbung sunga Baptist record dungjui chun hin simlhang kating. Nungah Ningjavah, daughter of Lunkhosei Haokip and Lamkhochin Haokip. Pen kum 30 December 1994, Baptist chen kum 19 January 2011, amun Matiang, Minister Pastor Ngamlun Touthang. Hiche chu ama Baptist record le letter recommendation hung kibol ahin tin, hiche hi Gambi Pastor pa khut a kahin pedoh e. Amasapen in tabang phat pha damna eipeuva, Pa Pathen thangvahna ipeuvin. Second a tuni nikho a Gambi number 8 sunga houbung, Matiang houbung a kona, Pu Lungsei le Pu Nangchin in chanu ngaitah, nungah Ningjavah Mercy lhahna dinga kin gonte ho, houbung toh insung mi toh kithoa a program an gonte ho, Pathen in damna eipeuva, ihung khom uva, vangthum pe dinga phat pha damna Pathen in eipeh tah jeh uvin, Pathen chu thangvahna chaina jouse ipeuvin ahi. Kipa umin Gambi sunga hin dan thenga jineina, second le chanu lhahna ti hi tukum sung hin phet inei uvin, tunia jong hi Kichamphai a khat, nungah khat hi kilha ahin, Reverend Paulun, Pastor Kanan Veng Centre Church in taopehna anei ding ahin, keima laiya appointment chu hilai masa hi, dungjui chun lai hi kahung chukha in, kipa umin, jing jongle chanu lhahna khat chu um ding ahin, thaikit le itin le golvah khat chu um ding ahin, ti hin, aban ban hin Pathen in chate ho, khangthahte ho dan thenga jinei thei dinga, jinei nomna lungthim ahilouleh nu le pa, houbung mi, chukit le gamsunga lamkai ho, pastor le katohkhompi ho, jingtah jong tichun eimai ansah uvin, chanu Mercy jal jong Pathen kathangvah in ahi. Hichun tuni nikho hin tilkhouna, tu hi pastor nun eiseipeh diu ahin, pastor nu hi kakoma tou le, mi chom beh tou dan ngaito ding kaloinu ahin. Abang khat achom chom ahi jiuvin ahile, ama jong hi popular jo in. Evangelist atoh nei kum 30 lam ahi phat hin, Manipur gam, Nagaland, chukit le Myanmar gam gei jong ache in ahile, khatvei le kakilhon khom ji lhon le, ipi a kilhon khom nahi mam, nahi lhon nam tia na hi eidoh diu aum in, tia chu pastor nu hin tuni nikho hi vailhahna, tilkhouna Pathen thu a kona eineipeh diu ahin, keima a kona hi taopehna phat chu kanei le hung kichai jeng ding ahin. Tunia hi minister kin jong chomcha ding ahin, chukit le aban ban a sei ho jong chomcha chan sei diu ahin, in neite jong chomcha ahin, kisuhtah a Pathen loupi dinga phat ho iman thei diu jong hi kipa um lheh jengin, hichun Pathen Tua vailhahna jou teng le um jing jongle tua hi Mercy hi taopeh ning, mun khat chun simpeh uvin lang, taopeh nei diu ahin, chukit le lhahna thucheng khat hi Bible a kon asei khom diu ahin. Maicham koipeh nom jongle, koipeh. Kanung nan jui diu ahin, jou teng le, tun hung dil chun tin, hung dil chun jou teng le. I khon u tin, iti hin, jou teng le na, bol ta te kati, ita bol ding u, thucheng sei diu. Chuchu kanung nan jui diu ahin. Thucheng sei diu chu, Rebecca insung mite hon phattheibohna thucheng hi seipeh u tin na. Tun i khon u hiti hin, Mercy lang hin bol un lang, phattheiboh ding nan hin bol un lang, kanung jui uvin. Kanaonu u, mihem asang asang som, hingnun hung pang in lang, nachilhah ten jong, amelmateu kelkot bulpi hin to phau hen. Ngai khat kai le taute. Taona nei te. Chanu Mercy, Pakai in nangma phatthei naboh hen. Chule nangma dingin nalungset jing hen. Pakai in nachungchang hin ve jing hen lang, hitichun nangma chamna nape jing hen. Pakai in nakeng neina phatthei naboh hen lang, hitichun phattheina tunia kapiu Rebecca insung miten availhah nau, cheng kasei tau jouse nangma chang boi hen. Van leiset sem le keiho jouse sem uva phattheina chamkim kamu nau, hing jing ka Pathen u. Nalungsetna, namehpi nau hi kidangin, tuni nikho hin Matijang khosunga Pu Lungsei hin, loinu hin, nangma phattheibohna, laigil gate ho, chanu Mercy, keng nei thei dinga, nangman damna napeh toh lhona, hitabang gollhah kin loupi tah te ho hi kanei thei tah jeh uvin, naphattheibohna ho jal nangin kathangvah u ahi. O lungset thim, hing jing ka Pathen u. Tunin mi tamtah joljam a, ahilou nangma dei banga insem chem lou tamtah um in ahi. Hijongle kachanu uvin hitabanga Pakai, nangma lunglam ahol a, nangma lungdei a hinkho aman a, mi jouse lah kichen hija um hen ti Hebrew bung 13 chang 4 na, hitichun namite ho tilkhouna thucheng te ho kamu uvin. Hiche hi Pakai, keng neina ding hen lang, ahilouleh inchen sem ding hen lang Pakai, hinkho lungkeiya dinga hiche ji neina hi, hinkho dinga nangman nagon te ho hi Pakai, neo lai a pat a thi chan geiya kichen hija um dinga tun chan gei hinkho aman a, chukit le ji nikho teng le hitabanga chu nangma lungsetna jal a aloi ding pa toh phutsuina nangma mina nei ding te ho hi Pakai, kakipapi uvin, chukit le aloipa toh jong inchen sem lhon a Pakai, kichen hija um hen ti thucheng pa hi hinkho lungkei dinga Pakai mite ho hetthei dinga hinkho man thei ding Pakai nangman phattheibohna katao u ahi. Tuni hin Pakai keihon ken peh thei ima kanei poi hijongle, nangma thuhing loupi tah te ho hi Pakai kanei uvin. Proverb bung 31 a, mi jipha, jinu pha, aphat dan, ahoi dan, ahilouleh quality ho jouse kamu uvin Pakai. Hiche quality ho hi kipoh a, chukit le Pakai, tahsa lama jong nangman phatthei naboh a, cha le nao a phatthei naboh a, chanu chapa phatthei naboh a, chukit le sum le sel, sum le pai jong phatthei naboh a, chukit le hitia chu damtheina a jong phatthei naboh a, imalam jouse a tahsa lhagao a nangman phatthei naboh ding katao u ahi. Chukit le Pakai, chukit chu louva, avai thun na ding, ji ding pa toh kingailu tah hitabanga chu hinkho lungkei hinkho aman khom lhon a, cha le nao anei lhon a Pakai, hitia chu nangma phattheibohna ho sim thei lhon dinga Pakai nangman phattheibohna katao u ahi. Pakai avaikonna, hitichun kilhahna, kivailhahna kanei tengule Pakai, missionary dinga vaikonna ahi ti hi kaseidoh jiuvin, hitabanga chu Pakai aman jong insung maicham sema, chukit le insunga lhagao lama jong Pakai mopohna lentah pua, houbunga dinga jong kineppi umtah, insunga jong kineppi umtah, chukit le khonung chan geiya dinga Pakai, ama kona jong mi tamtah in nangma loupina amuna ahithei dingin Pakai nangman avaikona ding hin, nangma thu toh vaikona, chukit le taona puma vaikona, lolhinna neiya Pakai. Hitia chu insung teni kikah jong kingailutna, hitia chu ahin polut thei dingin jong Pakai chanu Mercy hi nangman phatthei boh in kataovin ahi. Tunin anu apa insung mi a kon jong maicham ahin sempeh uvin, chukit le u le nao angailu cheng jong Pakai phatthei achan a chukit le alolhin thei dingin nang sunga maicham ahin sempeh uvin. Hiche maicham te ho jouse Pakai nangman gimnamtui bang neisanpeh uva, phatthei neibohpeh uva. Hitia chu Pakai chanu Mercy a ding lolhinna tahtah hithei dingin Pakai nangman phatthei boh in tin nakhut theng kahin lhan ahi. Hijeh a hi navangboh loupi tah thuma thisan theng tah lhatdoh a hatchungnung pen ka Christ min a katao ahi. Amen. Ga ding thei no. Tuhin alhunna ding houbung lamkai ho ahung le pastor ahilou le deacon ho jong le aum le hiche phatseina lekha hin, chukit le houbung a record ahin, ama record, ama chungchang a detail ho ahin, hiche hi neihin lahpeh thei u ahi. Hiche lang lang, Mercy jong salam ga bol in lang. Le to thei tai. Abana hin, houbung le gampi phat akitin. Houbung ahin, Zalenphai KBC Church ahin, abana sah le lhanga houbung min a, houlimnom, imu uva hijongle houbung min a hi hung kilhon paipai dingin kahin hetsah in, gampi langa kona jong hitobang phat mang ding ahung um ahile, ihin man paipai diu ahi. Hijeh chun tuhin houbung te le gampi te a dingin phat ana pedoh u hite. Avelin hung dingdoh kit ing kating. Kipa umin, tuni nikho a Zalenphai houbung mite in nungah Ningjuva Pathen houdan thenga kingneina anei theina dinga hung kalsong ho kipa thu kahin, jouse chunga kipa thu kahin phongin, ijou a recommendation kahin sin ma bang chun, ama hi houbung sung le khanglai sunga dinga sin thei umtah le man thei umtah khat ahina bana kahin it lheh uvin, hijongle Pathen phatthei achanna hung hitan tin, houbung miten it lheh uving kating, pamaisa lheh u jongle, Pathen thutep suhbulhit ahitah jeh in, ama chunga kipa thu kahin phong uvin. Chuna bana houbung mi hin kilolna resolution kanei dungjui bang uvin, thilpeh khat hi nei ding kagong uvin. Hiche hi hoi henlang hoi hijongle, nungah Ningjuva in kipah tah a eisanpeh diu ti chu kahin tipna henlang, hiche chu houbung treasurer nu in hin choi in tin, hiche chu pehdohna hi nei uving kating. Chujou teng chule, department sunga youth ahin, women hin amaho phat ahin kiman pai diuvin kahin kou pai kit in ahi. Tuin women ho, chule youth ho, amaho phat kahin pe pe. Kipa umin Pathen thangvahna masapen in kahin pe in ahi e. Tuni a sah le lhanga hung kalsong sopi u le naote ho jouse, nabonchauvin Pakai minin salam kahin bol uve. Kipa um lheh jengin, tuni a chanu Mercy kilhahna ahin, phat mantam tah hin pedoh nu le pa, nungah gollhang, chukit le king le kanga um, gamsung boina le phat phatlou dan ho hi isei a hile mi hijat jong hi hung kikhom doh inte ti hi tahsan aumpon, ahivangin ngailutna jalin mi hijat hung kikhop jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin phongin ahi e. Tuni hin kangaito a hile, keiho houbung lhomcha lah ahin, houbung sunga kaman thei pen u le, houbung sunga dinga, nute hon jong, ichan gei ham khat na kaboi teng u jongle, ama hi imalam jouse a jong kamanchah ji uva, golnop hihen lang, ipi lampi hijongle ama hin eicho tho ji u ahin. Ka it mama jeng uvin nute ho hin. Ahinlah tuni hin Pathen program ahi jeh chun alou thei lou. Kiti le, eiho pao va chu jao teitei ahin na. Pathen program ahi jeh chun, Pathen lungsetna jal in hitobang phat pha le phat hoi akhangdon lai ahin manchai a, anu apa in aseina le ahilna, insung maicham a thu kisei ho, anu le apan ahilna ho ana ngai a, chukit jongle houbung sunga houbung lamkaite hon jong thumopna ho ama in ana ngai thei a, tuni a hi Pathen ma-ang le mipi ma-ang hijat na hi ama in houbung mite le anu le apa maipahna ahin bol jeh in ama chunga jong kipa thu kahin phong in ahi e. Hiche bana chun tuni a ama vailhah dinga hung kalsong pastor nu le pastor pa jong kajana salam kahin bol in ahi e. Kakipah lheh jengin tuni hi nute ho hin thilpeh tampi kahin nei nom uvin. Ahivangin houbung lhom akihi jeh chun ilungdei bangin imacha akipe jou pon. Nute hon Mercy na nute hon kangailut nau sangpen a kahin vailhah nom u chu, nakeng neina a hamjang phan lang, insunga mi nuching tah le, insunga natehpi toh, Ruth le Naomi bangin insung nom hin sodoh hen tan ti chu nanute hovin kahin vailhah nahi hen lang, kineokouna hilouvin tuni hin nute ho jousen kahin deisah u chu atehpi ding jong hi hung dingdoh hen lang hile mipi masanga hin kahin deisah uve. Kipa me. Ajeh chu tunia hi keiho in ka it pen u, ka chanu u, ka golnu hi ka pedoh diu ahi tah jeh chu ka it behseh jeh uva ama hi mi vangpha ahi tin ka seinom u ahi e. Houbung sunga jong chapang hui them tah ahin, nu le pa kah a jong thusei them tah le, ipi ti sei dam, houbung kipasah jou, houbung sulip jou dinmun anei jeh hin ka it mama jing uvin, alhunna ding insung mite le houbung mite ho, navang u apha in, nangho jong Pathen in phatthei naboh u hen lang. Hichu nute hon kahin vailhah nau hi hen lang, ka thilpeh ding u chu imacha hi hih jongle akham kham a chu kahin bol ding u ahin, nute hon alhun teng le, twisa a-om a, ahilou le kin le dong ho anei teng jongle cha ana ki, mipi ana vah a, hitobang a chu chabel ana vahna dingin chabel khat kahin kanpeh uvin, hichu treasurer nu in hin choi hen lang, pehdohna hin nei u lang phan tia, secretary nu jong hung dingdoh hen lang, secretary nu hi ahile ama dinga anu ahin, hijongle, keiho thumin hin pedoh uvinge. Kipa umin. Tuni hin kagel le, lhaset um jong kasa in, kipa um jong kasa in, ipi jongle keiho New Zealand phai KBC Youth te in jong, tunia ka secretary nu kahin lhahdoh nauva hin, ka thilpeh diu hi imacha nahi hih jongle, adang dang hon lentah tah hin peu jongle, keihon kahin peh u hi alen pen le amin hoi pen a ana kisan ding amasan kahin seinom in. Chutoh kilhon chun, koimacha jong khatcha chang chibai kana bol pon, kei le Youth Chairman kahin, hilai New Zealand phai KBC a dinga hi. Pathen lungset in mun tin gam tin a chun, Youth Chairman ho adang dang hung kipun a, nahin lai chulai kahin pohna hi kum ni bep ahi nalai jin. Hiche na sunga ka secretary nu lhadoh thei a ka um hi ka kigel a ahile, ka kipana sang pen khat ahin, hiche na bana chun ama jong keiho in, Youth ten ima thilpeh ding dang jong ka nei jou pouvin. Tap khat hi, cha le nao ana nei phat le, lutah a ana silna ding kati uvin. Amin nei tah a kichi kahin bolpeh got u ahin. Ipi jongle ama jong, nute in jong seiphat na jat chom chom tamtah ahin sei tauvin. Hiche na kel lam peh chun ama jong, asunga ama sanga chingjo, themjo, hoijo, phajo hung kisep dingin Pathen in ama lama phatthei boh intin, nute in atehpi ding ahin dinsah uvin. Tua hi keiho youth te in atehpu ding kahin dinsah diu ahi. Atehpu ding pa ihung dinpi u le phante mipi masang ahin. Kipa me. Alhunna ding te hi mi vangpha nahi uve ti hi kaseidoh nom in. Ajeh chu ama hi chapang napdoh ho jong athehpi jeng ahi in na. Kapachat tah ahi in kachanu Mercy hi. Hijeh a chu ama jong aphung chan a Pathen in phatthei boh intin. Chule a insung mite keu hilouvin, ama jon langa asopi asanggam, anung ama a ding aboncha a mi nunnom nu hung hi intin, Pathen phatthei boh chang nu hung hitahen ti hi keiman kaga seidoh nom pen chu hi intin, tuin youth treasurer nu in kathilpeh ding u chu hin choi hen lang, pehdohna hin nei hen lang phante. Secretary ahile ama ahitah jeh chun ama hung ding thotho ding ahitai na. Ama hung dinpi hen lang. Amasan, program a min chung khat in tuni jingkah a phat kan lap lal chu. Tunia, nungah Mercy hin chule, houbung mite ho jouse lamkai ho. Minister masanga, themmo kahung kichan in, ngaidam neipeuvin tin, kan phongdoh masan ahi. Keiman, ka pension jouva ka ministry hi, KASRV, Kuki Action Spiritual Revival Voice kiti hi, Pathen in anei tundoh pin, hichun khangdong, lasa them ho tampi toh, ana kakivop tan, ahin hichu hin, keiman, phat khat sung chun, tua Miss Mercy, chule Lamboi, amani hi, Kingking, Chomlhun thuseina khun ana kakivop pin, ahile amani hin Bible, Holy Bible hi akichei cheh cheh hon. Kei chu kalunggil sunga chun, nasatah in amani jal chun, kalung alen in, kakipapi lheh jengin, miho lah a jong chun kamai angel in ahi. Ajeh chu, chuja kikop pia, Holy Bible sim kei jong lou ahi. Ahin amanin Holy Bible chu asim jing hon a, ahi hon chu kakipana dungjui chun, la lam jong hi changmouvin ahung che in, ahinla coronavirus itiu hiche lockdown laitah chu ahitah jeh in, hetlou kah ana lhei mang ahitauve. Ahile kalunghang behseh in ahung, nunga jong hi kei kakithah pon. Ahin, chule tua, Mercy jong hin, hitobanga kichen le theng ho nei dinga ahung hi kagel a ahile, hiche chu kahin geldoh ahi. Holy Bible kichai cheh hon a, Pathen Bible in achin hon ahi tia hi kalah hin kakipah lheh jengin. Hia chu, amani hi apang lhum jou hon pon ahin, tuna Mercy hi ama jong hi kei chun apan thei le ti jong chu na kangaichat thim mai vangin la, aman lam chom phat a ana che nom khat jong hin tin, akip apang thei tapon, hijongle tuna Holy Marriage nei dinga lhahna hitobang kin len akibol ho hi kagel a kahile. Hiti ho jal chu hiti hi ken jong kipana lentah kanei in. Houbung ana sei banga, houbung sunga jong hi kachapa Momon in music ahin bol a, ken la kahin pan a, ama hin ahin jom tel se chu, houbung a chu themcha khat kahi vang uva chu pohkeh kigo. Ahinla, aphatsa kihol kisu jong kahilou jeh uvin houbung hi, la lam a jong hin, ngeng chel tabang a hi, oleng ji dia hin kho man man kom dan uvin aum in. Hia chu tuna ama potdoh jong hi, hitabang phat ho chu kimang jou lou ding ahi tah jeh a chu. Advance Christmas tia hi kasei kit lala, aboi tah jeh in akibol thei kit tapon. Hia chu ken jong, Eiho hi kipana jal a, KSRV a nungah Holy Marriage boldoh hi khat le le hin amanu hi blanket jong kipia, memento jong kipia, chule sum jong kipia hita chu. Munglum a hi kapeh thei u ahin, ama jong tunin hung lha mai intin, hijongle ama chu, hichu kasei thu ahin, tunin Mercy hi kagel lou uva ama jong marriage ahin mu a, aloinu toh marriage amu sapsap hon hi, kipah kasa lheh jengin, ana pang hon hijongle, hichu chu kageldoh ahi, hijeh a chu kin Nampalong a, ahoi thim khat, pahcha hoi thim khat kicho hen ta chu kakivon le Nampalong kikhah phit ta. Ahi phat na chu kei jong kalunghang behseh, nupi ho lah a kikhai dang dang khat chu kasah lhah vai ve a. Aphat nam lou phat na chu kasah lhah vai ve a, chu kimo silpi na heno. Katia keima le keima kakihou a. Kahung ahitan, hijeh chun tun Mercy chu lang anung lang, keima ni chin silpi kate. Hiche inlam nagei teng phat le, koi chang jongle keiho dipdap nai tapoi. Hijeh chun tuna hi nang mong mong nachan ding ahi ta hi keihon kapeh nai ve, KSRV mina, kakipah e. Amasapen in hitabang phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Gambih akiti le, ipi ti dan a minu hung dingdoh ham nati maithei u ahi. Ajeh hin sei masa inge. Tukum hi lockdown jeh in koiman program ana nei thei pon. Tuhin ahung kilhah ong phat in program atam lheh tan. Tuni jong hin mun ni a card kanei uvin. Hiche jeh a chu kahung kihop khat uva tuna hi minu te hilanga kahung u ahi. Hijeh chun tuni a chanu Mercy kilhahna hung kalsong ho jouse Gambih min in kaban jeh in chibai kahin bol uvin ahi. Tuni chanu Mercy kilhahna ding card kamu uva pat in che ding kakigong uvin, kakipapi uvin Gambih hon jong. Hijeh chun tuni hin thilpeh ding kahin gong uvin, hiche thilpeh hi thutam seilouvin kipana jal ahi jeh in, tamtah kisei jongle tuna hi ikipah nikho ahi jeh in phat mansah ahin, kipa thilpeh khat kahin peh diu ahin, chuchu tuni nute ho kabonchauva hung ding katiu ahin. Khatnu hi insung mi langa thina program aumin, khat hi ahile anatohna muna tuni hin lou kap ding aum jeh in ahung malhun thei pon. Keinin kahin bol hon dei te. Tun chanu Mercy in kipah tah a ahin sanpi diuvin tepna kanei e. Themcha khat sei kit inge. Tua hi, tunia ichanu Mercy hi keiho Gambih nute lah a kavak committee member nu chanu ahin. Hichea chu kangailutna jal uva aloite hon jong thilpeh khat kanei diu ahi. Hiche hi kongpi kanpeh diu ahin, hiche Pathen phattheina boh intin, hiche kongpi sunga tou thei ding le von sop ding Pathen in nape tahen, kakipah uve. Pathen vahchoi la isahpeh diuvin Matiyang Church Choir ho phat napeh u hite. Tabang phat pha, hinkho damna eipeh uva, chanu lhahna program ana kigong teho subulhit thei dinga Pathen in damna eipeh jeh uvin, amasa penpen in phat pha hinkho eipeh uva i Pau Pathen kathangvah in, kin thupi pen tile minister pa phat chu, chanu vailhahna le vangthompehna, phattheibohna mipi te hon jong ina nei tauvin. Tabanga tunia mipi te hon ikhut idop uva, Pastor pa nung ijui uva, Rebecca ajinei nia a insung miten phatthei abohna isei tauvin, chuho jouse hi Mercy a dingin Pathen in lolhinsah teitei hen ti jong chu avelin iga seinom kit uvin. Gambih Pastor Ministry ka inei pon anpohna hi 1999 in ahung kipan in Pastor Ministry a apohna masat pen chu Gambih number 5 ahi. Ahile chea hin Pathen lungset in gollhah golvah hi nungah gollhang hon nu le pa het le houbung het in jineina golvah ho ahin nei teng le kakipah mama jin Pathen kana thangvah jin. Kapoh lai uvin Changoubung te hi kum khat sungin nungah akilha ahilouleh Pathen mina golvah bol hi ahung tam mama jengin. Kei jong chea chun kachen ahile kipa thu kaseiyin nute pate koma. Tabanga ikhosung uva houbung jong ivangpha uvin, nu le pa jong ivangpha uvin, ichanute ichapate uvin kichen hi ja um hen tia ja um tah a ajinei thei uva, akichen thei u hi kipa um e ti chu Changoubung nute ho koma kaseiyin ahile, amahon thucheng asei khat hi hiti hin asei, amahon Ojapi eiti jiuvin, Ojapi, Pastor masa ho chu ana kilhaset u. Changoubung te cheng le nakicheng nauvin, ipi dinga pastor ho in vangthompehna houbung vai het le, nu le pa het le pastor hetna najinei lou u ham, ahilouleh golvah nabol lou u ham ti hin pastor masa ho chu themkhat ana kilhaset uve. Hichea pat chun keiho jong kapona behseh jeng uvin, pastor ho kilhaset leu chu kapona uvin ahile, nuten an ngolna point khat a, ikhosung uva, houbung sung ahilouleh igamsung uva ichanuteu ichapateuvin kichen kiti, jinei kiti hi jatah a bol theina diuvin ti hin taona, an ngol taona a chun point khat in kan koi tauvin ahile, taona Pathen in ahin sangin, kachanute kachapateu chunga Pathen in phatthei aboh in, hoitah in jinei thei, lhahdoh thei le golvah bol thei in ahung um uve atin. Igel a ahile, kichen hi vannoi leiset mi jouse atahsan lou jong, atahsan jong akichen in ahi. Pastor pan Proverb bung 31 na chang 10, numei ji phatah kon akibudoh jou ding ham, hitobang numei chu sana pah jem jouse sanga hoijo ahi. Ajipan jong amanu chu kisonnan anei. Ahinkho lhung keiyin ajipa setna abolpoi ti chu. Hijeh chun tunia numei in jong, ikachenna insung, ahinkho lhung keiyin ajipa setna abolpoi ti chu Ruth jong khat hi chu. Ajipa thi nunga cha nei man lou laiya ajipa thi a chu. Ahivanga ajipa ngailutna jal a atehpi chu akholchah a, namite chu kei mite hiding, na Pathen chu kei Pathen jong hiding ahi. Nathi thina a kathi a, nakivui vuina a eikivui ding ati. Hiche chu Ruth a decision chu. Igel a le tunin numei jouse, abang khat chu ahung kivuina imacha lou chu. Tunin Mercy jong example ga peu tin akilhanu ahi chu. KBC nahi. Tua ECA a naga kijinei ding. Naga kijinei na a chun na Pathen chu ka Pathen hi. Tunia KBC nahi talou ding, ECA nahi ding ta chu. Ahile ECA nu chun, as KBC ho, KBC seh seh chu nanungsang lang chu pachatna nanpe a, nachenna ECA te chu nandem kalse chu, hijong chu hithei lou chu. Hijeh chun tunin ichen chenna ho hi, alhasam lai jong ikibol phatna, aphatlouna lai jong apha dinga ikigona. Keiho KBC vang chu ti kha ti ti chu, numei in ECA a chu igaha sei jongle chu hikit talou ding ahi. Hijeh chun kei, na Pathen chu ka Pathen jong hiding, na Pathen chu kei Pathen jong hiding ati hi. Nathi thina a kathi a, nakivui vuina a eikivui ding. Numei khat in ji inei a, iphungchanna a, Ijineina a, ithi a, ikivui hi galjona thupi pen ahi ti vang chu isuhmil lou diu. Hichun tunin thu tamtah sei talouvin, eiho Pathen in eideipeh u kichen chu itobang ham ti ahile, inop phat le kikhen a, inop phat le kichen chu Pathen dei ahipon. Tunia Mercy jong hinkho a dinga najot ahitan, nopna hihen lang, dana hihen lang, vaichatna hihen lang, haona hihen lang, chuteng le gentheina hihen lang, ipi hijongle, nathina dinga chu najot ahitan, Pathen in phattheina boh hen lang, nachenna insunga ajo a, mipite le pastor pan phattheina boh bangin phatthei hung changin lang, tunia nangma nagachenna insunga, na Pathen le nanu napa le nadalhah houbung suminse hilouva, ahilouva ahile, nang iphung ichang kisan jong chu, insunga chu iti ham khat a iga mitmo a ahile chun, eijeh a chu mitmona tampi chu mi, iphung ichang ahiloule ihoubung, inu ipa jong hung maimo diu. Hichun taona toh pumin, Pathen hatna songin, nachenna insunga hoitah in keichan insung inchen hin sem tan ti chu, ichanu Mercy, athah a kei jong kataopehna le phatthei kabohna hintin, chuteng le tunia mipiten akichengsa ho jong, akicheng lou ho jong, Pathen angsunga mo ichan louna diuvin, akichenga nupa akichen lhung theina ding le adam theina dinga panla jo hi hite ti chu ikitemnau ahin, iseidoh ho Pathen in athu phatthei eibohpeh tauhen. Nungah Mercy phat hung hi ding ahin. Hiche masang chun neokhat kaga seinom chu, phat hi kihong lou ahin. Ahung thum khoh tenten ho chu kahin pe ahin. Adang tua akipe lou lai sese hi program a hin namin u achonsa ahi jeh a chu, achon dungjuiya program a iche diu ahin na. Hichun tua phat lou lou lai ho hi program a hin namin u kifill up sa ahi jeh a chu kahin makou thei lou ahi. Kei koma hung tou ho bou chu kahin makou ahi. Hichu hin tin nahet them diuva kahin sei in tin, tun nungah Mercy ama phat napeh u hite. Pathen in hitobang phat pha eipeu Pathen chu loupina chang hen lang. Tuni nikho a hung te ho, keima program a hung ho jouse, nahung u chun chibai kahin bol man pouvin, hijongle ahung jouse kakipana jal in salam kahin bol e. Tuni nikho a hi kitilkhouna a kaha jah pen chu ahile, nahung kah lou ding nathusei phat le ti hi ahin. Chujeh a chu, kei jong kahung kitim teitei ahin, insung mite ho jouse deisah ahi jeh a chu, tuni nikho hin loupi kasa mama jingin, keima jong hitia kadindoh hi keima ipi ham hatna vang le chihna vang ahipon, Pathen in eipuina vang le nu le pa te ho taona vang ahin, chutah jongle houbung mipite ho taona vang ahin, gamsunga mipite ho taona vang ahin, hiche ho jouse hi Pathen kahin thangvah in, chule kei eingailu a hung jong um intin, ahiloule nu le pa te ho jal a hung jong um intin, alhangpi a hi kaga vet na hile, ipi ham kei kaloi kapai sangin kanu le kapa te ho loi le pai ahiloule sopi te ho hi atamin, hiche ho jouse hi kanu le kapa te ho jal ahi jeh in amaho chunga jong kipa thu kahin sei kit e. Chule tuni nikho a tilkhouna thusei a eihin panpi teniu pastor pa ahin, chule Nu Chingboi ama teni jong kapahcha mama jingin, ajeh chu, ipi ham, ei imacha kihilou hijongle, ama teni ana deisahna kahin nei uva ama teni jong kipah tah le thanom tah eihin lhahpeh jeh uvin jong ama teni chunga kipa thu kahin sei kit in. Tuni a hin kipa nikho ahi jeh in, ipi ham, kipa thu le kipa thu hi isei sei jing diu ahin, ipi hijongle kei jong, ipi ham, pute ho ngailut kachan hina kidang kasa in, ajeh chu, hiche program a hin kapute ho hi nahung lha ding hijongle, phattheina hi atum beh in eibolpeh uvin, pute ahung ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit in, ajeh chu keima in kaneo a pat a kahin deisah chu ahile phattheina hi kangaisangin, Chujeh a hi mi toh kiphun ding jong kinom lou hel a hitia hin thohhat tah a hi kana pan ji ahin. Ahinla tu chungin jong kapute hon, ipi ham, a group group a jong hung lou hel a, khat khat na hitia hi taona hin manpi u hi vangpha kisa mama jingin pute ho jong, keima ima lou hijongle nangho jong damsot uvin lang, tuni hin, ipi ham, khosung vengsung dalhah ding kahi tah jeh in, naicha kihi jongle, ipi ham, ilung chu ahal in hijongle, keima in thilpeh imacha jong kahin pe jou poi, amasapen in, kei mina nana kichin soh kei ding uvin, thilpeh neo khat khat hi kahin gong in, houbung te, keima hin kagel dan hin, khanglai ahin, women te ahin, men te ahin, chutah jongle Sunday school ahin, thil neocha cha ipi ahile, apanna di aum poi na. Chujeh a chu houbung neocha ihiu toh kilhon ahi, houbung neocha ihiu toh kilhon ahi, keima in jong kahin gel in, hiche laiya belsa hi adimset na nakihon theina ding uvin, pung jing uvin tia chu keima in hiche pen hi kahin choi ahin, houbung secretary pa in department jouse thalheng in hiche hung sanpeh le chun kipa um inte. Abanin, Anjalemphai Youth Club President pa um a le hung kilah le phante. Abanin AG Church Square ho. Amaho kahin peh lona jeh hi, themkhat hin sei leng. Ipi ham, mi neo a pat a hung kicheng khom ahin, na jong kitong khom, aban le, ipi ham program ho um phat jongle kitho khom ji ahi jeh a chu kei jong ngailutna jal a, lentah hi hijongle tia chu kipa mana kahin pe ahi. Lamkai ho um ahile hung kilah leu chun kipa um inte. Abanin, Matijang Baptist Youth Fellowship, amaho hi i neo a pat a i hung seilupna ahin, akingai mama jingin. Ka neo lai in, church choir a pan ding hi kana thanom mama jing jin. Chujeh a chu amaho jong, eima in, houbung neocha a kihi jeh chun, lasah te ho hi kibol nom jongle alhing lou ahi jeh chun, amaho hi ka thanoppi mama jingin, amaho jong keima hetjingna a na kichen ding uvin hiche thilpeh neocha hi kahin pe e. Avat jong tamtah um maithei ahin, ahinla, avat ho chu ana kingaidam u hitin, tuni a keima in kabol thei sun neocha hijong, hichan kahin bol chu hitante, nabonchauvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Pakai phai. Phat jousen. Tuni, Mercy ngailutna jal a hung kalsong sopi u le nao, nabonchauvin, pute ho minin kangailutna salam kahin pe uvin ahi. Tuni hi khut be lou lhasam lheh jeng in na. Ka ve nai le, min kipa thu ahin sei jongle khut be jong kija lou. Sa le, min Pathen vahchoi la sah jou jongle khut be jong kija lou. I mic jong hi kija lou na. Kikhopna hi sound system hoilou ahile, kei kalung hoi ji hi. Sound system hoi mama le pha kasa e. Tunia, tunu Mercy ngailutna jal a minister ipanpi u. Minister pa hin, sa le, a inneipi hin. Hou lamkai, ahilou vai le, nu le pa, pi le pu, Gamla tah tah a kona hung sopi u le nao, tunia chilai muna ihung kalson u hi, ichanu, itunu Mercy, anu le apa in Pathen dei banga ana khoukhah a, houdan thenga jinei thei dinga ahung um jeh ahi, ingailut nau le ikipah nau vetsahna jal a hung ihi jeh uvin, avelin nabonchau chunga kipa thu kahin sei nahi. Tunu Mercy hi kanaote lah a alhum pen chanu ahi. Chule ama hi aneo a pat a nu le pa thu ngai, chutah le khanglai sunga hihen, houbung sung hijongle, mopohna a houbung sunga hi seiphat chang jing chapang pha ahi. Hiche hin keiman jong tuni hin katunu hi pachatna sangtah kahin pen. Chutah le hitobanga ajinei theina dinga aphatsah hin khoukhah anu le apa jong pachatna sangtah kahin pen ahi. Chubana chun keima sei dinga kilom hi hijongle, hitobanga hall decoration nomtah isempiu, Youth Club ho, chutah le artist, church choir, jat chom chom ho, nangho jouse chunga jong tuni hin pute hina jalin nabonchau chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Tamtah jong hin sei pong katin, katute ho hi Pathen lungset in houdan thenga jinei hi nga tobang ana um tan, ka ute ho cha hihen lang, kanaote cha tunia patna hin, amaho jouse hi thilpeh kana pe ji hi aphat thei uva, Pathen in insung lentah tah aphat theina diu va hi bel kana pe ahi jeh in, tunin jong api hung doh hen lang, hiche katunu Mercy hi Pathen in akeng neina a cha le nao, Pathen in cha le nao tamtah hi ning phatthei boh hen lang, chujongle sum le sel, chang le mim, damtheina ijakai in Pathen in katunu Mercy hi ama hihen lang, alhunna insung mite jouse jongle phatthei boh hen ti hi tuni pute a kona kipa thu seina le phatthei bohna kahin nei chu hinte. Tun katunu hung hen lang, hiche hung kilah le phante. Amasapen in, jamtah khotol uva haosapu le semang pachong ho ahin, chule tunia kin thempu a ipanpiu Pu Debren le aloinu ahin, chule sah le lhanga nu le pa, gol le paite ho, tuni katunu ngailutna jal a Christmas kon ko ding tham ding khol lheh jongle ngailutna neitah a hung pang ho jouse, tua kalanga pute ho jouse toh lhangin kangailutna salam kahin bol in ahi. Phat chu sautah kahin lah lou ding ahin, phat kibichin laitah a conductor pan phat eihin peh jal in ama chunga kipa thu kahin seijin. Tuin, tua kalanga kona hung kalsong ho jouse, naumna mun cheh uva khatvei hung dindohpi leu chun kipa um inte. Kipa um e. Tuin, tua kalanga ho, apute ho sese, apite ho in thil khat kahin chohpeh uvin, apite ho chung hen lang, hilanga hin thil chung choi hin choi uvin lang, itunu hi phatthei boh, kaboh te, ti hi. Tuni hin, khosunga jong kin thupi tahtah um jeh chun, kabonchakei uvin, kahung nom uvin, ahinlah kahung thei tapouvin, hijongle ahung changse hi, insung toh lhenga ahung kalson u ahi, ti jong chu eihetpi leu chun ti hi tunu koma temna kanei ahi. Tuin tunu Mercy hung sung pam inte. Hiche bel hi, Tunu Mercy hi Pathen in anaobu phatthei hin boh hen lang, chanu chapa tampi hin hing hen lang, hiche dimset nei jou ding Pathen in chanu chapa hin pe hen ti hi, tua kan langa pute piten phatthei kan boh nau hichan chu tante, kakipah uve. Pute phat lo ding adang um talou ahile, abanin chang lasa nungah Chochong, ama Pathen vaichana lasa dingin phat ana peu hite. O ka naoboinu, Pakai in eipe, ka von choi dei u. Jing sung le vang kholai sunga, na hung pa e, mel hoi sengin. Jing sung le Pakai lunglhaina in. O, o, len che tan boinu. Kei nei dingin sol tange. Hamja phan lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung hang khom in. O ka naoboipu, ka chanu hi hin pe tange. Ka lungthim u suna thei in, hin bol hih in, hin lungset in, jing sung le Pakai lunglhaina in. O, o, len che tan boinu. houlimna phat hung che kit ding ahin. Hichea phat hin lo ding ho chu khosung VA te hin tin, aban le Women Welfare, Youth Club, Living Water High School. Amaho hi aban neicha hung kitol ding ahiuvin, tuhin VA te phat ana peu hite. Amasan, hitabang phat pha eipeh uva, Pathen thangvah in peu hitin, chule hilai Mercy keng neina a hung kalsong, tunia kin thempu a ipanpi u, Pastor Reverend Pu le a inneipi ahin, chule sah le lhanga hung kalsong nu le pa te ho jouse nabonchauvin Pathen minin salam kahin bol e. Tuni hi mi tamtah nalungdon diu ahin, ipi jeh a kei kahung dindoh ham. Ka inneipu hi kin khohtah anei jeh a report pe ding, chujeh a hi kei in ngansi hintin. Chule tuni hin adeh deh a hilai khosunga hin, khosung mite dingin kithang-atpi um mama jengin, nungah Mercy in, tukum coronavirus sunga hin, nungah gollhang tamtah kana jinei khauvin. Atamjo hi jan thengin ana jinei in. Tuni vang hi Mercy in hitabanga, golvah loupi tah manna dinga lhadoh theina kin program ineipeh jal hin ama chunga jong kipa thu kahin seijin. Chule ama keu hilouvin alang alanga insung mite kinoptona jal a hitabang program hi kimang thei ahi ti jong chu amaho chung cheh a kipa thu kahin sei kit e. Chule, kipa thu sei ding atam mama jengin, hijongle kipa thu sei chu chan chun ana ngatau tin. Tunia nungah Mercy hi itabang numei ham ti hi kinong, aneo a kona, imit noiya hung khanglen ahi jeh in, themkhat kaga sei nomin. Ama hi nungah chapang mi thohhat tah khat ahin, loi le pai, toh jong ha kipol behseh lou ahivangin ama hi insunga, atoh ding dol kitoh a, insunga, numei umchan thothip tah numei chu ahin, hijeh chun alhunna dingte in, ama hi nakisin them uleh, na inchen u khangtou ding ahi ti chu kahin seidoh nom ahi e. Lunghal um kasa in, Youth Club langa jong hin aphal mama jengin, i program neokhat um jongle ama hi akipaipi na pang ahin, tua hi ama khel a hi koi hung pang kit ding ham, thomhao jong um kasa in, ken jong ka it mama jengin, nungah Mercy hi, ahinla, Pathen thu a kalson dohna ding ahi jeh hin, kakipapi kit in alangkhat a. Chule ama dinga, kavailhah nom thuchang khat aumin, chuchu ipi ham tile, nalhunna adjustment hi, nathip lou le nang dingin apoimo in, ei jong ahung kijinei a kon hin, tuni chan geiya hi insung mi toh iji kikah a hi adjustment kibol to peh ahi nalai in, hiche adjustment hi thi tokah a dinga jong ahi ati jong hi katahsan in. Hijeh chun nang jong thil dang dang a jong, nathem in, chule, naching jong naching in, ahinla natohkhah lou ding ahi jeh a chu adjustment hi hoitah a bol them dingin keiman kahin temin, chule VA min in jong thilpeh khat kahin nei nomin, aman jong ihung lahpeh uleh. Seikhel um le kingaidam u hite. Aban Women Welfare, New Zealand phai. Amasapen in hitabang phat loupi eipeu, phat boina tamtah lah a kona eihuhdoh uva, hingjing kipah u Pathen thangvah in um jo hen lang. Tunin nute ho Zalen phai khosunga hin kala kihounauva hin, Women Welfare te hin dan thenga jinei ho hi kipa thilpeh a, bel khat khat hi, len hih jongle, nute jousen kangailutnau vetsahna dinga kana gon u ahin. Chujeh chun, tuhin kahin gong uvin, chuteng le abana themkhat jong kaga seinom chu tuni nikho a, sah le lhanga u le nao, nu le pa, lamkai phatah tah, hiche kin a hung lha a, hung khom ho jouse hi, nute ho hi kaboi cheh uvin, nangho jouse hi, chibai jong kabol jou lou diu ahin, abol thei lou tampi kaum diu ahin. Keima jong hatlou pen, hinglel pen hijongle, nute ho jouse thagel in, Pakai minin nahung kalsonna chung uva kalemnau, kipana jal in chibai kahin bol kit uve. Pa Pathen in nangho jouse jong phattheina boh hen lang. Chuteng le, hiche chungchang in themkhat kaga seibe nom aumin. Nute hin kabol lou khat ana um kha in. Ajeh chu kei hi alhinglou pen akihi jeh in lamkai dinga akipan vangin tohkhel jong hi ana um kha hiding ahi. Kana tuni chun kahedoh in. Ajeh chu Pakai minin tunin tukum sung hin dan thenga jinei nungah ni aumin. Lamboi jong ana hi in. Lamboi chunga hin hitobang thilgon hi boi laitah ana hi jeh chun kana gongdoh pouvin. Hijeh hin nute ho jousen atha igeldoh uva. Ama jong hi, ama dinga jong hi bel khat ingaito uva, ichoh kit diu ahi ti chu. Tunia nute ho jouse lah a kaga phondoh kit ahi. Eima lhinlel jeh hin tin, inneiten jong Pakai mina eingaidam diu kaga thum kit in. Tuni in khangdong tampi, nungah tampi aum nalai jin. Pakai mina hitobanga hi ikalson uva, nu le pa lungdei le Pathen deiya ijinei uva ahile, nute hon kabol thei khamkham uva, kipana jal a, tobang hi kagon diu ahi. Ahinla, nute le pate lunglhaina a jinei lou ho chu ichan phah lou diu ahi ti chu kaga seidoh nom kit ahi. Hijeh chun tunin jong nu dinga hung kigong ahitan, nungah Mercy, hitobang tohgon lunggel nahin neina chunga, nute, nanute ho jouse kakipah uvin. Hijeh chun kipana jal a, navangphatna ding le Pathen phattheiboh nachanna dinga, thilpeh neocha hijongle, kahin peh diu hi nangin jong Pakai mina kipah tah a neisanpeh diuvin, Pakai mina kahin peh ahi, tun hung kal uvin lang. Abana Youth Club. Tuni nikho a Youth Club lamkainu, nungah Mercy kin a hung lha, sah le lang a kona hung kalsong nu le pate ho ahin, pi le pu, u le nao, loi le paite ho jouse, New Zalenphai Youth Club minin salam le chibai kahin bol masapen in ahi. Pachatna thu hen lang, seiphatna thu hen lang, itna thu jongle, pute ahin, insung mi ahin, minister ahin, tilkhona thusei hon asei chai kei tan. Chu jouse chu ana ngansi tau hitin. Chule chun chang khat chang ni kaga je nom um in. Nungah Mercy hi Youth Club Treasurer hi term ni ahin pohna ahitan. Ahile, tu chunga tabang kin aman ahin gon hi, ahilouleh ahin nei thei hi, alom golten kakipapi mama jing e ti chu amasapen a kaga phondoh nom in tin. Ani channa a chun, hinjo chun Haosapi in avangvo khat ahin sei tan. Tukum hi New Zalenphai nungah gollhang ho hi katam man mong mong uvin. Pul kadou lai tah u, nungah gollhang kakihom tho lai tah uva, tabanga hi kin hin gonkhum kit u hi. Mercy galhunna ding, insung mite hon kahom tho lai tah u, kakihom tho lai tah u, tabang kin nan gonkhum u hi. Keiho ding hin vangsetna ham, ahilouleh vangphatna ham kahe tapon. Ama tabang bang khel ding khat hi, neihin holpeh ding u, neihin thahpeh ding u ti hi Youth Club ten demand kahin bol u hin tin. Tuni nikho a kin a hin Youth Club te in thilpeh, kipa thilpeh, mangmo thilpeh khat kanei nom uvin, hiche chu lamkai hon khat penpen in hin choi uvin lang. Youth Club te in kabol thei sin u, kahin peh thei sin u ti chu hin tin. Chule Youth Club Executive ho aum sese, lungset tah in lang hung uvin lang. Mipi hon phat asao ve tin ngah lal hih uvin lang. Keiho khang kilhahna ding ei phat ahin, phat chomkhat beh, khatvei beh la photo khat, lim khat hung kikap vinge ti chu kahin thum in tin. Ahung jing u toh lhonin thilpeh in simlhahna nei kite. Mangmo thilpeh, nungah Nengjava, Mercy Haokip. Chungmang Pathen vangboh jal a keng nei thei dia na um kipapi nan, hiche mangmo thilpeh hi kahin pe uve. Pathen in namalampi phatthei boh jing tahen. By New Zalenphai Youth Club, Dated New Zalem Phai, 15 December 2020. Hiche nungah Mercy hung sampeh le kipa minte. Nungah Mercy, na keng neina a hung vangphan lang, chung Pathen phatthei hung chang jing in lang, minu lolhing tah hung hin lang, teh lungto, ji lungto hung hi jing in lang, insung mi lungto hung hi jing in ti chu Youth Club ten achaina a ka vailhah nom u hinte, ka kipah uve. Abana Living Water High School staff. Kipa koma tuni hi pao chom deu hung mang ding kei ta. Sappao le hung mang lou ding kei hi. Bang jeh a ka vak chibai masa kem ti hi le vak gen ngal ka tin. Living Water min hin mi lakin ka dingmun ta, ajeh chu le lusunna lam ngen ahi. Ahinla tuni hi Living Water min a Hat Johnny ka din masak ahi jeh in ka vak chibai masak ahi. Insung khat ka hi uva. Kum ni kum thum hi insung khat in ka la sem khom u, aneo pen in ka koi a. Akum lam in chu aneo pen hilou ma le le. Ataksa hin aneo pen ahi jeh in chapang dut in ka la dut ahi. Ka lungset a. Aman le eija a. Chun Mercy chungchang hi neocha khat vak gen le, anasepna hi na ku kal a. Hichun punctuality, ahun hi amang thim a. Chun chapang etkol dan hi athim mama jeng e ti hi ka vak taklat hin tin. Ajole ahung lutna ding lam te hi mi vangpha mama la hiuva. Lekha them tak mo nei ding la hiuvo, inaote ho le lekha hung them mama ta ding hiu ti hi ka la kilametna le ahi. Tuni hun hin thu tam vak gen ding go ka hi poi. Keiu staff ten le ka thei kham kham un, iti go le hin thil neocha khat peh ka tup u. Ajeh chu pehna nei in ka tin ka hun u kichai jeng ding ahi. Chun keiu joh hile 2021 batch class 10 ten le peh nom ka nei u ahi ti amahon le eihung lak jom peh jeng dingin i vak kihetsak masat u hihen la. Staff te ahung choi thei ding khat le ni khat hung choi lang adang te kha, conductor in le ngai thim in tin, ka bon hung kal to ka tin keiu le lim hung kimek jak lak lak ka ve khat in chu. Staff te kha ahung thei thei hung kal doh kimu le. Staff te hi ahung kim thei lou ka um u. Mi 20 lam ka hi uva, ahinla 14, 15 khel hilou ding ka hi uvo. Mercy in le ngai thim in tin. Ama hi ken Mercy ngon ka la het ahi, amin hi Nengjavat dan ahi. Ahile alutna le electric bulb 100 watt sanga le vak jo dingin. Ase lam hilouvin, apha lam hi hung vak jing jeng tan ti chu a staff chanpi ten ka vaithah nau ahi. Ka kipah e, class 10, 2021 batch te vak pe jom ngal ka. Masapen in hitabang phat pha eipeuva Pathen chu abel in athangvah utin. Keiho hi Living Water High School 2021 batch ho chu kahiuvin. Kakipah mama jeng uvin. Hitabanga Miss Mercy in dan thenga lhahna kin anei hi. Keiho jong kakipapi u vetsahna in. Bel khat hi kahin pe nom uvin. Hiti Miss Mercy in eihung lahpeh leu. Pamte. Kahin pe masang uva hin khatvei hin sim lang kate. Congratulations to Miss Mercy. Wow. Presented by Living Water High School, 2021 batch. Pam e, chan chu keiho phat tante. Kipa um e. Pathen lungsetna Mercy mi jat a kou khop kakipah behseh, mi jouse chibai. Eiho jong self help te in kipa thilpeh khat kape nom. Hichun thu jong tamtah kisei dan tin, aphatna jong, asetna jong ahilouleh thil ima jouse nu le pa, sopi u le nao hon asei soh kei ding. Kakipah e. Hitabang chanu melhoi ahilouleh ima jouse a kipapi umtah chanu kanei u hi nanghon nakilah diu ahitan. Athum chan a jong Pathen in phattheiboh intin, hiche sanga hoijo phajo anung tua hung kiseina dingin Pathen pan phattheiboh tahen tun aman selfel kilupna tah in hiche thilpeh neocha khat kape nom uvin, chung kilah phat te. Inneite phat, inneite phat hung hi ding ahin, inneite phat na hin, ajo a anute kahi ti ho hung chu, akigosan nom leu chun phante, tun inneite phat na peu te. Mi tamtah a gel le alung kidang mai thei. Itamu khalou pa ho chu a insung mi pa ham hung kiti mai thei. Ahinla, tuna hung kon ho jong hi, ibonchauva hi akihe khat cha umlou mai thei. Mihem jal a samjang khat na kikan khom soh kei hi ding kagingchai. Samjang khat na kikan khom hi hijongleu hen, Jesu Christa thisan vanga vang hi sopi sanggam khat hi soh kei uve ti hi katahsan in. Hijeh chun tunia hung kikhom nu le pa, pi le pu, nungah gollhang, tu le chate, nabonchauva chunga kakipanau avelin insung miten nabonchauvin salam kahin bol kit e. Kei, amasa mi hi koiham tia kihet lou le, athusei jong hi kihet ji lou ahi. Athusei kihet lou toh kal chun mihem hi ha le mit akikim lou teng le, ithusei jong min aja thei poi. Kahung ikhat lai ti ham khat chun, kei hi kanu le kapi le kapu hin lamto khat na, thil naga po de tin, thing lentah khat hi kan kai hin lamto chu. Kan kai ana le, lamto hi chun kaha, akhao hi atan in, kakisel lou le, kaha jouse abal in, tuchan gei thusei thei loun kaum e. Hiche hin thusei ho jong hi, ha kitup lou teng le, thu, ipi kisei ham ti min aja thei poi, eima jong hin, thusei ahile, ipi ti ham, khat hi aum in akisei thei pon ahi. Hijongle, hiche chu keiman kahin seidoh hin tin. Tunia kahin seinom hi thil tampi um jongle, kei hi insung mi lah a hung khai a ti ding tin. A upa pen u chu kahe ti hi ahi. Ahinla kei chunga hin khat aum in, amau chu Nagaland a, Mao a acheng uvin. Ama ka upau chu tuni hin insung mite hon jong kahetsah lou maithei u ahi. Hia chu akhel a kei hi. Khulanga insung mipa chu Tongkhohao ahi. Ama chu Karbi Anglong langa cheng ahi. Kei hi le, min ihetpen ding hi, tua kachenna koiman ihet lou behseh ding ahin, kahung kona chu Tingkai ahi. Tingkai kiti hi, tua ho um chengse ho hi, ahelou, ajalou ding nam beh kit lou ding hin katahsan in. Anina ahin, Chassad Avenue a hi, 73 a pat na hi, kana chen ahi, ahi. Tuni chan gei jong damin kaum un. Tuni hin, ka inko a hung ding katiu le, kamounu jing le thai a, nava ding amin, ahung doh thei pon. Kaloinu chu, ikhat, Covid kipat kon tah chun, ipi ti da ham, BP stroke in adam hi. Tuhin mi lah jong la thei be poi, hui le sa, hui sa, ahilou le ikhat, ana thei poi. Ipi chu jong le chu, kei in hetna diuva kahin sei thu ahi. Tuni hin ken kasei nom tampi um jongle. Tuni hin, mihon asei le, thusei chom ho chu, kiti ve ding ahi, mi vangpha ahi ti. Kei jong thusei them lou kahi, chomkhat kahin sei ding ahin, ahinla chomcha sung ahin. Kahin sei thei tamtah hung um ding ahin, hichu eina kilah to diuvin avelin kahin tin kit ahi. Tuni hi kamu lou khat mi aum in. Mi tamtah imu uvin ahinla kamu lou mi khat aum in ahi. Hiche chu Pu Conduct pu le Gamkun te nana kimelchih diu, kikhen kah a, hiche mi khat hi. Tunia hi mi hijat kikhop vanga, mi khat lele kikhom ahi. Mi ni kigom ding ahin, mi khat umlou jeh a hi, hiche insung lang mite ho. Tunia hi keihon kamu lou le, akimu lou ding ahitah jeh chun, hiche kikhop kah a hi, hiche mi khat hung umlou hi, ahung lou ahile, kachanu jong hi, kamo lhadoh lou maithei ahi ti, insung langa nungah gon hon, eihin thum mo ahin ahi. Anina a chun, tunia hi, isei lou lou khat jong sei le. KBC khat le ECA khat kicheng ding. Apatna hi ham. Atil a jong kicheng hi, tua jong kicheng ding hi. Anina a, Pu Kipgen le Pu Haokip kicheng ding hi. Apatna hi hen lang, Pathen vangboh chan. Chule tuna kicheng ding a, athumna chun, Letminlen ahi. Kanaopa chapa hi Letminlen, Letminthang, Letminlal. Thum aum in. Amaho hi sopi khat ahi. Hia chu tuna kasei nom khat chu tunia hi, hichu amin kiphah ho hi, Letminthang kiti hi kachapa ahin, tarik 18 le chang thukatna khu marriage kibol ding ahin. Hichea hi, hiche chan geiya vang chu, tua kiholmo pa hi amel kimu lou le vang, nommo vang sah lou ding kanom in ahi. Hichun a u teni, anao teni, asopi teni, Letminlen, Letminlal, Letminthang. Amaho hi sopi khat ahi. Hia hi tuna jong ama hung lou ko ahi kati. Amaho jong anao teni, a u teni jong hung mai thei ahi. Chule tuni hin tampi sei jong leu hen, sei ding tampi um intin. Tuni hin Mercy hi mi jousen Mercy iti din. Kachanu Mercy hi, tuni hin anu le apa hi lhase maithei ahi, kipah maithei ahi. Ahilouleh, ti ti la, lunghel maithei ahi. Ahinla, api le apu hi koi ham ti ihet u ngai kasan ahi. Api Hoineng ahin, Hoineng, Nengjavah. Hoineng, Nengjavah. Apu hi, apu Gopau. Amani hi aum tapon, chunga konin hin gel hen lang le, amani kipah pen ding ahi ti hi, tunin mipi lah a kaphondoh nom ahi. Ajeh chu apu hi Pathen ngailu tah ahi. Keiho insunga Pathen hou masapen jong ahi. Ama hi ECA jong ana phutdoh in, athi kon lang hin KBC a ana kivu hin. Hijeh hin tunia miho jousen jong KBC, ECA hi sopi sanggam kikhen theilou ahi ti jong hi ikigel jing diuvin kahin phongdoh nom tin ahi. Hijeh chun, ajeh chu kasei ding dimset kati ahi. Ahung vun doh phat in khat cha sei ding kahi tapon. Hijongle, achaina sei tang kate. Tuni hin kachanu, naonu, nachanu, naonu hi alhunna ding, ajou hin natehpi dinsah tauvin, atu hin natehpi le natehpu hung ding le phat kipa um inte. Ga vai kit ding e khat ni. Um lou ta. Um lou a le, khat cha um lou ahi ta, khat beh vang chu hung um le pha ahi. Atehpu umna kipa um e. Tuna kin kavalhat nom kit khat chu, kachanu kavalhat nom kit khat chu. Numei tamtah hi, dan in akinei hi, ahilou le akijam in. Hiche chu insung boina tampi asoh in. Hiche chu ipi a soh ham tile, tehpi le tehpu, amasapen a chongmo a kila ho hi. Kotbul phung ahung gei a ho tehpin salam ana bol masatna, chanu tia a-ang koi ding kanom in ahi. Chanu ahi tia a-ang koi teng le, acha bang banga akisin ding. Achapa adeitah, athisan a lonkhompi alonsah. Achapa chu chun thakhat chan a agel a, achapa mong mong a, achanu mong mong a akisin ding ti hi kahin dem ahi. Chule, achanu Mercy in jong, katepi katepu hi, kanu le kapa ahi. Kanu le kapa hi, kanu le kapa kaja banga kaja ding, kalungset banga kalungset ding, kangailut banga kangailut ding ahi ti hi nasuhmil lou dingin, chanu Mercy kahin ti ngen ahi. Chule chubana chun, na unu le na upa hi aum e ti kaja in, kahe in, kahepoi, kaja in. Tuni hin amani jong hung dingdoh le phante, ama le. Um am, cha upa na, cha unu. Kipa um bang behseh in ahi, kachanu khat. Unu ton ton. Mo a nanei diu hi. Nangnin jong nasopi bang banga nagel lhon ding. Ngailu tah a namang khom lhon ding ahin. Chule kachanu Mercy in jong, ka unu ka upa ahi nati a, hilanga na unu na upa ho naja banga, jatah a nanei dingin kahin ti kit in ahi. Meitei te khun a unu a upa mu teng le, khun kikhu ding. Hichan lom lom ka eihon bol lou poi na. Ahin non-Christian, Hindu hon bon hichan geiya, asopi sanggam angailutna aja le, Christian Pathen in ipi asei em? Anoinung pente chu kei koma um ding ahi, kaphoh reng ding ahi, kadinsah ding ahi, atin ahi. Tunin jong kachanu ni jong a, nangman jong, hiche navajonna hi, Hamjang phan lang, insunga neng jet in lang, mite jousen naja hen lang, gam le nam a dingin hung vah jingin ti hi, napa, na u keima in kavailhahna hin tin, kaseikhel, kaseival tamtah um intin, Jesu Christa minin, nabonchauva chunga ngaidam kahin thum ahi, tin. Mopa chu ahile, chomkhat vei langa hung ding le phante. Ajeh chu, kan kote ho ngansang hi, ahung ho jouse hi. Hilanga ho hi, mo lang hile kilom in. Hilanga ho jouse kona kei in kote hi. Ahung kihei a le vang chun kan kote nauvin ahi. Hijongle hilanga ho jouse kan kote hi. Tunia namu lou uva ahile, nikho dang le, koi nahin tia nakijet mai thei nalai in ahi. Hichun, tuni hin, hiche hi, itupa u ahin, ahinla, tunia dinga hi, ama hi, eiho dinga, ichapau. Ichapau tahpen hung den ahi. Hijeh chun amaho jouse dinga, chapa, ahilou tupa, iti uva. Tunia pat a sumil lou hela, eihon sumil jongle hen, tehse chang in mi khat vei kimu a kihe ji lou hi. Kei vang jongle lai khum le kamu kahet khit lou ding tai. Hijeh chun nangman, nin ve soh kei in lang. Ma jouse nin ve soh kei in lang. Nin mu uva le kate, henu hepa, hepi hepu nati ding, kahi kei in. Hijeh chun, thilpeh imacha kanei pon tin, anu hin, bel khat in pen ti in kei jong, numei bon kiloi chu, chu kichai dang matin langa receive lang kati tan ahi. Hichun thilpeh dang kanei pon, tun ken, hiche tupau, ichapau toh, aloipa toh, chule pastor nu le pa, chule langa teni. Chibai hin bol kit u, keima phat hin ti tan ti. Kipa me, naboncha dingin. Tuni nikho hi, aitah jong kana gel, hitia nikho hung ni kana gel kha pon. Hijongle, Pathen phatsah dungjuiyin. Tuni nikho hi, hitabang phat eipeh jeh a masan, Pa Pathen thangvah in um hen lang. Chule, tuni nikho a boina tamtah um hen lang hijongle, Pastor pa le Pastor nu jong, kipah tah a nikho tamtah, boina tamtah lah a amani Pathen in ahin huhdoh jeh in, amani chunga kipa thu kaphongin, chule tuna hung jouse, Mercy ngailu le Mercy insung mite keini eingailu a hung jouse nabonchauvin nachung uva kipa thu kaphong in ahi. Tunin kipa thu phong ding hilang hin, kaphon jou lou ding hin, nilhum ding ahin. Kaphon lou jongle, apan jong imacha, hitabang kibol a kipa thu jong asei hi ana ti kit mai thei uve. Ahivang alhangpin, kipa thu sei ding hi alen mama jeng tan, apute lang jong hi kholanga Sadar Hills langa han, Najang langa, na langa ho jong la thilpeh le maicham sempi hi tuni chana hi, ajapha jan hi an sem, ahung an jalva tai maicham ahi hung sempi jeng u hin, angailu mama uvin, atunu jong hi vangpha teitei ding kaging chan hi. Chule loi le pai ho jong mun chom chom a koimacha thil choi loi ka masanga i hapta khat masanga ahutuna hung thei lou ding hung thei soh ta chu masanga hung jeng u hi. Hiti ho hi, i ngah nai le, chanu naonu ngailutna hi kidang kasa in, hijeh chun nangho jouse nachung uva avel in kipa thu kaphong in. Mercy hi, thusim lampang kisei hen lang hile, apa khat hina jal chun themkhat chu kasei nom in. Het chu hetsa soh kei diu hi. Ahin Mercy hi kapa in, kusel ho, alekha simna lam hin. Kusel ho kabol, kachop chop sa numei ho chom le, sotna kalolhin joh ding tai ti hi ana sei jin. Hia hi kei hin, numei le kusel hi khenlou teitei ding lekha simna ti hi, kana ngaisah pen hin. Hia hi Mercy jong hi lekha hi a u te, anao te, kusel ho kibol na te kikhelou ve abol ding ti hi kei hin numei ho hi. Ahinla ama hi avangse diuvin lekha simna lang ahin, class 9 in sim kum chun amit hung na in, adei bang lekha sim thei talou hung um in. Ahile, hijeh chun amit hung nat jeh hin lekha hi adei bang in sim thei tapon, hita chu iha simsah jongle ama hi, amit hah mo cheh cheh ding dan um tai. Hospital hung kipui in, hiti chun lekha simna class 9, class 10 hi themkhat chu ama hi lekha simna lang hung chao tai. Hichun ama thu thu a kaumsah uva ahile, class 10 a hin asim lou tabang hung tan, ahivanga promote nan bol kit in class 10 an sim chu kum khat ahung fail in. Ahung fail phat hin ama jong ajachat in, school kai ding chu ajachat in. Achanu te han jol ta jol uvin, class 10 chu kan pha simsah uva ahile. Hiche chun first division ahin ngah kit in. Ahin, ama hi kalungdonna khat chu insung neilou hi ahet jeh ham, class 10 ahung pass jong chun, koimacha hepa mun chom mama nei koi lou re ti hi sei sei jeng in, kei ipi thu ahi tiro ahile 12 hung class hung pha hung chun an chai jong chun, moi nurse be na jila pha la ham numei ding kati jong le. Mun chom mama imacha, mun chom mama nei koi hih ven ti hi ama hi kei hi, i vailhah jeng. Result hung kiso pat a sei masat pen chu mun chom mama nei koi hih ti hi. Ahile kalungdong chu kangaito ahile kei ja dinga chu insung genthei het behseh a sei ahi doh, ipi ahi doh ti tuni chan jong kaman doh jou ding hi. Ahinla, hinla hin akibol bol in, graduate chu achai nai, graduate achai in. Ahivangin kalunggel tabang chun Mercy hin, lekha athem jou tapon. Hia chu kalunggel hen lang le tuna hi alate dinga jong hi nasatah a maipah dehset dinga kalunggel hi. Ahin ama hi ipi a icha chu lhung thei lou ham tia le, amit nat jeh a chu chan hin alhung thei lou kalunggel hi ana pha jou pon. Hijongle graduate hi achai e ti hi, aji acha avahna ding thil ho jou vang chu achai jou tapoi, kalunggel vang chu pha jou tapoi. Hijongle Pathen in eigonpeh khamkham u chan chu hin tin. Chule, education langa chu chu kasei ahi. Chapang ngailutna langa hin, tun jong kakineppi lel poi. Chapang hi, i alo ham, houbung sunga khun, ngoi teptep na alhai. Kei jong kalung adong. Ipi ti ding ham, hilai a, Mary chapa ho, anun ti so a sol lang le, chi lou ho khu vang le, thil so ma kipui jel jel jing. Ai, chu chun pun lang nang ching bol lang, chili sop diu ti le, kitol jing. Ai le tu jong hin la chapang ho hi coaching abol in. Tong doh sa coaching abol in anun. Ai jong tu nei bini lupna ri om te he ta thong la hi coaching kibol mi cha amin business na coaching abol in ama hi anei go ko ro. e ti chun chapang ho agipi, alai a ama gi. Ipi coaching bol a ni. Ahile, anu le apan a coaching fee an ti chu ane khop. Cha don don kichai jing ne khop lou. Hiti chun abol le, min business abol le nang nala be be jing kit ding da khan nom ni kati. Hi chapang ho ja ngai thei uvin. Tua hi nui diu ahi te te nui kum. Tua hi nga diu ahi te te nga kum. Tua lekha sim le te sim le thei um uvin. Min kal a mi musah lou chapang ho. Pung 5 langa hung leng doh jeng uvin la pan. A coaching bolna kha el ding ding uvin. Thipchet in lekha sim ta te lama kithou le thipchet in sim kit jing. Hiti chun chapang ho hi angailu in. Ahile apa hi i hung lhun a, boi cha nom mo cha kidon hen ti ahi jong le. Acha chu om na nai vangin. Lai dunga in lhang chapang hoi lai la ha ave ko. Halai cha ko me. Ei da ko om sa ma chapang. Ong hin pha chen ka don kom di. Hiti tabang khat chu hin ko mo. Ta chu tuna ni ka sei hin Mercy hin. Chi kan sei lona chun Mercy hin api kiloi. Api chu Hoining Ningjou ahi. Ningjou ahi a jong hi Mercy kiti lona hi ahung pen pen a hi abenu. Mercy di he tina Mercy ka tu ti sa jong. Ala pi, api nu chun ja nom behseh lou. Ahivang a jou a to ma chun. Ai chi mama he ngai jo ya ti kit. Api hin ka thu ja dan in, kei jang chen lai chun jingkah matah in kithou in kho hi achun in. Ahile, koi koi hin bu kihon nam ti hi achun ji ati. Ahile, ka pa hin, ahet phat na hi, tu jingkah matah in kithou la va en lang. En hon lou khat hin mun ola na ve, en ngol tete kit tang ati. Ahile ama hin, min angol a ei din ne chu, tui ding ham ati. Hitabang hin Mercy jong hin. Ipi ham hongphalna khat. Ipi ham ama na ngai, ipi lou mi a na hongphalna khat ani. Ahile ka to ne na ma hi. Nang jong hi. Kipgen insunga lut ding ahi ta. Ani ama hon chavan khon tum tal bang don lou va nang mi hop ding, mi hop ding. Ai chu ku se sana ka sei hi, i kut pa in, i upa teu hin, in chen ding ding na kihi dan kang ko na ho de, i ho kihi dan na, na sa in chen hong kisim jing. Ahile tuna lhun na te ri ka nai le. Ate pi a Mercy le le ki. Ai si te ni hong kisuto re ha ne bo an hop jo ke an ka ni mo yo. Ahile min dal te pa cha o hi. Kithup ko man in hap ta ka hop jo ro on ta hong ki ke le. Ai yang mo ko tin tu na. Ai ti yang le Mercy. Chapang a ngailutna lang le, abol ho ka ve nai le, khonung a hin. Ama cha jong hi hin ngailu thei intin, lhagao lam tahsa langa seilet sah thei nan kiti hi apa hin, themkhat chu ka kinepna chu aum tho. Aum in, ahivang hiche kinepna um hung sohdoh ding pa chu, amani nu pakhat aman. Pathen hetah kin a, Mercy in chapang angailu in, khonung le acha hi lhagao le Pathen in hin seilet sah nante kati chu, Letminlal le Mercy khona mai dun. Tuna pastor pan ahil nan, tuna Nu Chingboi ahil ho jouse patang nge hana houin a kijon hon ahile, acha ngailutna chu asim theina na, akhuti lou ahile, amanin, itobang ngailutna cha jong chu, sim jong asim thei lou ding. Mi cha ngailutna va acha asim hon lou ding. Hiche chu, hiche chu Pathen koma, Letminlal hi, mi kukal khat in kamu in. Akukalna pa hi, houin langa, thilha dinga mi kukal ahi kha le chu amani mi vangpha pen hon ding. Pathen a dinga mi kukal hi kha kalse chu kichai del hon ding hi, chu kukal jong hi aphatchom na, aphatchom lou lou ni. Ama jong hi khonung le. Chuan, ai ti kikop kop jong hon. Na jin na jo hon pha na le kikhen hon in kati. Chu tua hi houin a na kijot diu hi thupi pen ding hin. Chun tu hin ama hin. Houbung lang in sei kit tan a. Houbung hi, houbung ne kahi ven ama hi. Pate nikho kaman jo le en ngol. Nute nikho kaman jo en ngol. Youth te nikho man en ngol. Ipi dia ngol ham iti ahile, adei chu decoration bol ding. Ati le nilhomna chu achang a kipan, akah le pa le ma nei solpi lai tauva, apa le pa kho, a upa nei solpi lai tauva, mi umlou. Ta chu hon kai phat sung chan a chu aman en neh ji lou. Ahi chu keiho kacheu le ama chu en neh man talou a tou dan le. Program kanei jouse en ngol tui tui. Program jong sem da ta, sem cheu chan u hin kila thi pai ta ba ni. Ahi chu mi umlou hin ama chun hilai a song khat koi ding chu sunu nu ding hilai ti bol tu. Achapa neo cha cha nang chi nang chi bol tu. Ka lhin lou phat le program na da le ging, agin phat le tai phat le chan. Keiho sunga hung kiphin kit ji, a upa solai, tholai, solai cha, ahung kha kipa ji ran dan kati kati. La chu tua hi avang phat dan hi, houbung lentah lhung lai tan, insol tu ti umlou ding ahi tan, ima jousea. Alhingsel ahi dan ta chu, na kithopi ding jong um, na changa en ngol le na tohna ding talou, houbung lentah lhung in, ya chun nang jong. Na lhun lhun le na kipa ding hi. Houbung vel chun, kinung hei le chun, na hetsah ngan sin. Kima hei le chun, na hetsah ngan sin, kit na lai le. Ta nu mal ge hin ka hung hung a la, ka he, ka ki he, khat ka he sa um hi. Ma ta oi Pu Thangpao kan mu chu, ka hung kipa ro me te, ta mal si. A ke, a hetsah ngan sin u di. Ama ni ka a. Mi het tam pen hung in a, hichu chu, ahin command dan mong mong hi. Hichu a kasei ham tile. I mou ding khat, na mou ding khat ahi jeh chu. Ahin command dan hi, na hetthem lou uva ahile. Ipi ham mo dinga chu, kalbisun na thei hung hi ram tia chu ka ngaito hin. Chule, houbung langa hin, i man la man thei hi jingin, i man lou jongle man thei lou hi jingin. La sa jong chu mi umlou kei la sa sa jing thei. A mi umna chu sa hi jong la kho di. Heta chu ama hi. Man mo behseh ahipon, houbung sunga, mi angai in. Ahile ama lhahsamna pen khat chu. Houlimna ki society lang hi adu in. Kong sop bal de dong chu chapang ni le thum na chu kihoulim mai la adalha hung jing. Ko sa lou ji, ajo la kibol ta te ti, ajo la bol lou a koi ji, het ji. Hichi la hi anu na houset na he tam lou chi bou a, ti houset se ji. Numei na toh na, na toh ba na dalha, khulanga houlimna na ga jao ti. Hia chu non song an bol tho tho. A chu machine hai ta, kong hai na hai ta, no la sa te le insung la chu houlim nom na bol lou ding. Ano mai ka dalha hung le de. A chu to le de, chu nei pen a pong le ki. Chu ti jong le, an sung a don te jong Pathen in phatthei boh in tin. Ama jong Pathen in phatthei boh in tin, na insung u. Pathen le Lhagao in, nom ti ding tai kei sei nom, apa kahi jeh a, kahung dindoh poi in tin, kei sei nom chan chin tin, ani te jong i khoi men mun ka sei men he, nang van ma kahung doh de tin, langa, conduct pa na ngai tin ta, ani te ho khat ni, khat to. Koi ta mo, thilpeh khat kanei kit ve atin, kei kom chen sei, va kisei tau te la kisei man po ta na, yo pha na sei pi ta ati vin, na ngai tin din tin. Kei sei nom chan sei tante ka kipah e, nabonchauvin, chibai kabol kha lou jongle nabonchauvin, chibai kabol e. Mi hoi le min pi ho jouse chu nomna kon ven hung doh uvin lang. Hoi hijongle pon ve khat ka vepi nom uvin Mercy le aloinu jong hung dingdoh hon in lang. Hung doh vo na umna uva hung dingdoh uvin. Ka ve jou le keiho phat ichai tante. Kei vang Hoileng min pu kai poi. Okay, sei masang na. Kiding ngal ta chu ei kiding ta ding hi tan. Chomcha khat kan sei ding bou ve. Ka kipah e, tuni nikho Pathen in phat pha eipeuvin, mi ho jong hi i tom ngai thei mama jeng hin. Ka tijatna khat chu, ka inkote hin phat sot tah lau hen lang le, mi hi kigu tin en ne ding umlou ding ham ti chu ka tijatna khat ahin. Ahivangin mipi ho jong i tom ngai thei lheh jeng uvin, lunglut tah in i tou uvin le, mipi ho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Tuni hin, Mercy hi aumchan jouse i sei tauvin, aphatna ho jouse i sei uvin, ken tamtah sei pong ting tunin, insunga hin, Pathen houdan thenga jinei hi akitam poi, chanute lah a jong hin simthei kahi nalai diu ahin, mi lhomcha kahiuvin, tunin, kanao Mercy in hitabanga Pathen houdan thenga, jineina ding lunggel ahin neipa hi, kei jong kakipana sangtah ahin. Hiche jeh chun tunin anite ho, mi li, toh, tile a u te ho, apa neo, apa len te ho, chate ho, ajinei doh ho, cheng hin, kakihou khom uvin, ipi bolpeh ding ham ti hi kasei u ahile. Amahon jong angaichat, o jong hin tin, neo jo hi toh kilhon a chu, keiho hin, insunga manchah dinga, gas book hi kahin sempeh u, kahin chohpeh u ahin, hiche chu tunia kapeh doh nom u ahin. Tengle, hiche lai Bible chang kijih khu apa in, nangin nadeisah tah in, hin lhengin, hin bol in ati. Kei jong kagel in kaile, hiche lai Bible chang khu, kanaonu un, mihem asang 10 hing un pangin tipa hi. Kakam changa dingin jong kadei in Bible chang. Hiche, a insung miten, Rebecca a insung miten, phatthei aboh nau, availhah nau Bible chang hijeh in, kei jong hichu kadeisah tah a, kajih ahin tuni in, hiche, Bible chang dungjuiya khu Pathen in jong, Christian insung nomtah hin semdoh dingin, kanaonu u Mercy Pathen in phatthei naboh hen, ti jong hi tunin, anite ho le a u te hon phatthei kaboh nau ahin, tin hiche, keiho in kabol thei khamkham uva kahin bol u chu, hiche, gas book hi. Tin aloinu toh hung dingdoh hon intin, hiche hung kilah intin, keiho phat hung kichai ding hitan tin. Hung ding hon in lang chulai hin chomkhat ding nalai hon in lang. Kei hi kadindoh le kin ni ni kakop ji hin. Tuni chun, eiho, hiche Churachandpur area hi, nute ho, nute kiti le insung nute, TIK, nute taona, tin kiloikhomna khat kanei uvin. Hiche kiloikhomna ahin, taona a itema kijaosah chu chate ho Pathen houdan thenga ajinei theina ding ti hi taona a item khat a kanei u ahin. Hitoh kilhonin insunga jong hin jinei dan thenga jinei hi tamtah aum tan ahile, kakipah mama jeng uvin. Tunin, TIK nute ho hi, tunia kei hi ading dinga kilom kahipon, ahinla loite ho hi kin khoh tahtah anei jeh u chun, tunin amaho ahung theipon, chule, nidanga chu kong kachoh jiu ahin, tunin kong jong kachoh man pouvin, hijongle, hiche dangka 1000 hi, Churachandpur area, TIK nute kiloikhom, taokhom, kiloikhom ho a, ahi ti hi, hiche hi, keima etah in hin pedoh ing kating, chuchu keima phat chaina hung tan ti. Tabang phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna kape nahi. Phat hi akino tan, nilhah lam hitan, thusei ding phat lam aum tan. Ahinla, ken kan kite koma, aphat jong hi, an sei lou nom asei thei na dinga pung 10 beh a, kipat dinga nabol ding 11 hi vai gei kasai. Kei hi mi kiphat lam se kahin, ama jong mi sei tapong kati u, tuni nikho a, nupi u le nao hung kalsong ho hi kagel le kipa um kasa behseh in, kipa thu chomkhat behseh lou hung kanom pon, ahin insung mite ho in kahung ding lona pen chu hile, Kipa thilpehna, tuni a hin lheppi ho, ahilou le, vahchoina hi henlang ipi jongle, akiminthah banga hung kalsong ho, insung mite hon kipa thilpeh neocha cha kan bol nom u ti chu, hasi mu ti ding lo na. Amasa in, phat chomcha mangin kating numei hijongle, tuni kachanu kilhahna ahi, kahoulim louva le ama um sunga hi kahoulim talou ding ahin, kakipah mama jengin tuni panmun ihung lopi ho artist ho ahin, chule, adeh a matiang jut ho ahin, pastor nu le pa kadeisah ngan chang. Keima ho, insung mi ho in select kakibol uva, program ti ho nahung lolhin peh jeh uvin nangho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, kipa vetsahna ngailut thilpeh in, amasa penpen in pastor pa hung dingdoh intin ka u in pon khat alenga hin vahpeh le pa inte. Abanin pastor pi hung dingdoh peh le kipa inte. Abanin matiang jut ho. Abanin nungah Thimkim. Abanin nungah Chochong. Adang ho jong thil tampi tahtah kape nom uvin. Hijongle tuni in chanu ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, anu keima tah in kamhei lou hila, koimacha potdoh lou dingin jong kan teme. Cha chu tante. Kipa ume. Tuni in, Mercy hethei a kahung jeh in, kakipah behseh. Tuni hin, seiding jong tampi jong kahet deh poi. Tin um a, kei hi nahet lou mai thei. Koima sei le, Mangkhala hi, mang he kihe ding kha. Kei le, Nabila dang le, naopa chu kahi na. Kabepa chu Namon, ama bel khat chu, i present ding ahi ti. Aja chu kan pu a kahung u hi in, kipa um kasa in. Sopi, hitabang a, kingailutna, chanu le tiang am ho hi, kageldoh na kahi, kakipah behseh. Ka Lengsei a kiti na hin, Lengsei kiti a le chu, kakihet ding ahi. Mangkhala kiti le kakihet ding. Nangma keiho chu, keiho hi kapang tahtah kahi ding ahi. Nahet lou mai thei. Ahin, kei chu ahile, nao le naopa na, kiti na hi, Mercy in, tunia, Manthing a ji nanei thei jeh in, nachunga kipa, kipa in, na, apa ding kalou lam ngamon tu na, apa tu ahi na, ama tu, hiche chung hi, hiche hi a chu, Kolengsei le, Mangkhala khet na topi hana chu, tuna chu, tuna bia khat kan ko na. Ichanu, present, hung bol u ahi, chu chu, itan chu, tan chu. Hung dingdoh vo langa. Kipa umin tuni chanu Mercy in u le nao hijat pi hi ahin koukhom jeh in ama jal in Pathen kathangvah e. Chanu Mercy Pathen houdan thenga jinei ding le, anu le pa, a u naote ho phatsah a Pathen houdan thenga jinei ding anute hovin kajah u hin, keiho jousen jong kakipapi uvin. Paisa kanei sunsun u lhom chacha kahin dong khom uvin. Avai kondoh, avai lhuna, akivetna ding katiuvin. Dressing table khat kahin chohpi uvin. Chuchu Mercy, kahin pe u ahin. Chutah le, nanute hon, tuni Mercy, Chanu Mercy athusim ho jong mihon ahin seisoh uvin. Keihon jong kalungmonpi mama uvin, chule ajineina a mou phatah le Pathen ging minu, minu lolhing tah hung hi dingin kahin thumpi uve. Nute ho toh lim hung kikap khom uvin kate. Anu le pa jong hung dingdoh hen o. Apha thouvin, kipa min, i kipa jeh uva chu phat iman u ahin, tuna banin, amilen phat kiti toh ana bol hun se kit ta. Tuhin, midang vang phat kapeh talou ding ahi. Hichan geiya min kin eibolpeh ahile, agam content jong seinom, inei tei ding hetsa ahi jeh in, amaho phat chomcha peng katin, adang se vang chu phat ikipeh talou diu ahi, nommo sa hih uvo. Kakipah uvin. Hichan geiya ngailutna neitah a eipeh uva, kin le dong jong kilom tah a neibolpeh u ahi. Adeh in Mercy nu le pa le insung mite ho chunga avel avel in kipa thu kaga sei in ahi. Abanin kaseinom pen jeh a kahung dindohna chu Mercy pui ding, mankhum ding kahung kigo uva hin insunga ajol jam nung thup ti jong kihilouva, agu ala a kiula jong kihilouva, phatah a min chongmu uva ilhahpeh ding ahi jeh in, man le mol jong hi alhom atam ahoi ahoilou thu chu um le, kojin jang khat in che pou hite, ni noiya kovah peh in che ute ti hi kahung kivaihom nau le kadeisah u ahi. Nupate le pute in houlimpi phat phat le jan khang jan vai jongle amahon ahoulimpi nom phat phat le houlimpi tauvinte. Ahinla man le mol vang hi khovah peh in che u hite ti hi kahung kideisah nau ahi. Hiche dungjui chun tuni insung mite ho, chuteng le tu le ve, nu lamsang gol ho koma gamkon ten kataona nom u chu, ipu ipa in nipi lhapi noiya ati ahi jeh chun, ahithei ahile kihom tho utin, ki-in utin, kingailu le jongle jong, khojin masangin, nilhum masangin, kamou u toh, kasahah mu toh, in eijotsah u ding ti chu kataonau ahi. Ajeh chu keiho hi insunga kanaopa Paogam hi neokhat explanation ga bol leng. Ajou le achalpang veleu chun kapu hisah uvin atin kanao ahi. Aluchang hi area themkhat avat jep thu ahi bouve. Kum langa chapang ahi. Kanaopa hi adikol dungjuiya hi mipu kal kanei neo. Mankhum nilhan jong isei tauvin. Imounu man ding hi akilom tah, loila hoitah atiuvin. Ipu ipa in man le mol a bong hijat, loi hijat nati pon, sil hijat nati hi chun, hahsa han nang nom jongle alet neo thu chu um hile, sil mong mong khum ute ti hi aman ana deisah ahi. Chuteng le ka insung uva hi, history neocha khat gep um jeh a chu family documentary dan a jong kasem nom jeh uva chu, asil mong mong a chu kahol u ahin, chuteng le hi dungjuiya chu kamou u jong hi khovah pehna, nisa lhum kah a nipi doh diuvin, akom uva kahung tao kit ahi. Ajona totna tobangin kakipana tah khat chu, hiche laiya kamounu dingu naphattheiboh nau thucheng hi kakipah jeh jeng in, kanaonu u mihem asang, asang som hing mun pangin nati pau hi kakipah jeh jeng in. Hiche beh hi ahi dom lou a le naopate mi population aji jang um lou ahi ta ahi a chu. Sang kihou lou a asang som hing nu a hung pan a, neocha khat beh hi ikitoudel thei dom diu ham ti chu kakipana thucheng khat natah jeh uva kipa thu kaga sei. Hijeh chun kasei bangin, nu lamsang gol in jong hom tho uvin atin, anu apan jong hom tho uvin atiuvin, hijongle nilum peh in nilhadoh uvin. Ajona keiyin, tuni hi Mercy nu le pa ding le insung mite a dinga, amaisu a kipana mel aput lhon ding, u le nao maiya alungthim kap kap lhon ding ahi. Chan hom tho tah le deium tah khat lhahdoh ning ahi. Kei insunga dinga vang chu, Vannoi leiset kisem a kipatna tuni kei um talou. Um jong um kit talou ding ahi. Hijeh a keiho vang chun in lang che kah jong ka nga la lou ta ke. Ipi na sei vang uva ka lungthim uva thu le la lut talou va. Ka mo gu hi in lang chun pi loi loi ding ti va le ka gel u ahi. Hijeh chun Paulal, Mercy nu le pa hi, insung mite ho jouse jong hichan geiya nei ngailutna chung uva, kin loupi tah, keiho jal a nei bolpeh jeh uva, avel vel in achung uva, agam kon ten jong ka kipah uvin, ka phattheinau ka pe uve, ka kipah e. Vailhah houlimna nei ding kahin, kipa thusei ding hi tamtah aumin, tunia kin thempu a ipenpeh pa, Paitol pau ahin, inneipi tilkhouna thusei a ipenpeh Paitol nu ahi, adang dang ho jouse chunga kipa thuphon hi tamtah aumin. Tu vailhah jong hi, kipa thuphon ding vailhah hi tamtah aumin, phat hi ahung um tapon ahile, apoimo penpen ho hi hin phong inge kati. Adang kipa thuphon ding, vailhah thuphon ding ho jouse hi aphon tabang in hin ngaito jeng uvin lang. Mipi in makho uva alou thei lou, ankong i umna diu pa hi hin phong ha jeng inge kati. Adang hi hin phon la jeng inge kati, kipa thu kaphon na jong, kaphon louna ho jong nei hethem nei uvin lang. Moute hin, chanute ti ding ham, tute ti ding ham hin, aman khum nilhah, thangse nilhah, tarik 12 nilhah pat a chu, ni um pen in ni lhadoh teitei tauvin tia, kum jing chan a chu ataonau ahin. Phat hi ahivang in ahung thei tapon. Iham tia, ahung gei kha jongle, themkhat chu kingaithem mai diu hin tin, Pathen in hetpeh mai uvin tin, tuhin ni um pen a, kisol doh in phat hi um tah a kidom ahipon, phat hi ahung gei tan, ijo chan uva chu kipei changa ibol diu, imu le, phat chu iman jou le, phat iman jou lou le kingaithem mai diu tante. Chule tua hi, tute lang ho chu mi li gon san nim uvin lang. I kikhen khen u le midang boipi talou ding, hiche sasang langa khu, nalut chet diu, alang langa lut ding, chua chu ankong chu, lhasa ho, pusa hon, an gon diu, hiche masapen tah, hiche kisai masapen diu hin tin. Chule, mipi a ding hi ahile, Pathen jal in, tuni hin, leitol dimset hi kikhom doh tauvin, kipa amen kikhom jouse chunga kipa thu kahin phong in, ajou phat le, inneite in tunia ngailutna jal a ankong aso, ansem hi sokhom soh kei diu ahin. Hiche ankong hi ilo le hon pha ding ham ti hi, tucha ho, ahilou le chengcha ho in, nasatah in thu ahin ngaito uvin ahile, hiti ding hin pha ahin sa tauvin. Ajou phat le nomtah a, ikhen khen le kikai doh uva langa khu, bu le me kilah uva, lentol langa khu, iche doh thu thu diu lentol langa khu, ineh diu hin tin. Hichea chu koimacha kinothei thu jong umlou ding, neh soh kei teitei ding. Chule, hichea hi nelou um thei lou be ding tia hi, tuni inneite hon, ngailutna ankong hi hingset dinga, kahin gon u ahin. Tu jong hin iham tia, lemchang louva, ahung lhin kha lou jongle tahi, tua hi vohcha kitha be kit nalai hi. Hichan geiya chu kakigah nom ahi jeh chun lungneo lou hel a hung jousen, ankong um soh kei ding hin tin, tute lang hon jong, hitia chu nao na um soh kei diu hin tin, ahung kikhom u le nao, nu le pa, nungah gollhang ho jouse jong, hitia chu pan diu hin tin, chule, ipi jong hiche jou tah, ankong i um jou tah u le, insung langa, tute pute hon ankong um jou tah le, hiche inpi langa ho chomcha khat sot lou hel i tou khom diu, taona khat i man khom le, hichea chu kivailhahna i pat jeng diu ahi. Ahi chun hichea hi, alung ngan ngan chun ama na suhmo jeng diu hin tin, amasa sa chu avangpha hi jeng diu ahi. Hichea hin, kigon ding dan u chu kahin sei hin tin, hijongle tua hin achomcha vailhahna, houlimna kahin neina adang bol da jeng katin, imakho uva lou thei lou, ankong um diu pa pu chu, hichu hung hin tin, seikhel, bolkhel, keia kon hin lang, inneite a kon hijongle, ading la lam le, ibonchauvin Pakai min in kingaidam tante, kan tante. Tu chun achaina, insung bepa, Pa Manglun a konin, ina ngailha tauvin, kipa amen. chai thei dinga eikoi uva Pathen chu thangvah un ahi. Tuni chun kalunggel a chu pung 11 a pat ding, pung 2 a chai teitei ding kati ahin. Hichea chu kei jong kanoh thim ahin, ahinla pung 2 chet chun ikichai jou tapouvin, jingkah lang jong 11 in ikipan thei jep pouvin ahile, hiche chu hung vai kei kha in kihethem u hitin, tuhin pung 2 chu minute 16 vel in ana val tan, akhoh deh poi, program hi ahi ti ding mong ahin, phat mang ding ho jong ahin mang soh kei uvin. Ahinla ihung vaigei nau chu neokhat gasei sao jep leng, hiche laiya ki list a jaolou, phat thum lou hon phat ahin man sao kha jeh uva chu, langa i timing u hi ana che val kha ahi ti chu ikihetsah u hintin, keima jong nei theimo ding ahiuvin lang, bolkhel ahi vang le kingaidam u hitin. Ijeh inem tia phat hin thum a, akipe hei um ahi jongle, nina ngaidam uvin lang, akithum lou hin pe ka um a, phat gei sangsah ti um jongle, mipi hon kei neina ngaidam uvin lang. Kapachat tah khat chu langa ni nga tou ho vang ko, kalutna kipat in amaho jong apon kapachat lheh jenge. Tuni chu akitum in mipi ho jong kapachat in, tokham jong ibol pouvin, itou touna itou jeng uvin, ahinla kahin pachat thei lheh jeng uvin, ikisei ngai lheh jeng uvin, tuchung tuni nikho a kimanchah nauva, vaihom hina a, seikhel ahilouva ahile bolkhel um ahile, Pathen minin mipi ho anga ngaidam kahin thum e. Tua depa uvin an neh ding dan, che ding dan ahin sei chu, ahethem lou nom uva ahile ana kidoh kit uvin lang. Tuhin program khana jong hita ding, ankong jong hita dingin, Pa Thongam, aman Pathen henga taona eineipi uvin tin, hichu kikhen doh ule, amasa sa ankong chang masa chu hi ding ahitai. Kipa min phat hong achai thei a ipi u Pa Pathen thangvah um hen lang. Tua hi an neh ding ahitan, kin ho kichai ahitan. Hijeh chun, ijou a bepa nasei. In nei tang le, in nei chang, in nei langa le, mou langa chu, moupuite chu, nagen u le nisa hung masanga nache diu ahi jenge. Mipi chu khovah keiya kine thei ahi. Tahu te. Naphattheibohna ho, Reverend Pu lamkaina a chai thei a kaum jiuvin, Hallelujah tin namin kathangvah in ahi. He Pa, mabana jong naphattheibohna a nei umpi kit diuvin kataovin ahi. Kakhelnau tamtam nei ngaidam in kataona hatchungnung ka Pakai Jesu min in sanpeh. Amen. O ka nao boinu, Pakai chun eipe, kavan choi dei na. Sing sung le vang kholai sunga, nahung pa in nel hoi selin, sing sung le Pakai thaina in. O, o, Lingchi tan boinu. Nei dingin sol tan e. Hamsa phat lang sung a le te. Pakai malsomna toh hung lhon for me. Aban le, bepa hung o, katupa phau ne hung o, hung o. Tupa hiti bou hita. Aban le, tubulpa, katupa hemsa hung o, kino tupa. Puhoi, puhoi, puhoi. Hiche sese chu thilpeh neocha cha kan pehdoh u ahin. Abana hi thil kan peh. Na kino lou lou lou. Tua hi thil kan sese hin sim lhang o. Hin kivetsoh kei vo. Khat almirah khat, namuna ve o. Sofa set khat, a cushion set toh na. Hiche set na hi side table neocha cha ni toh, center table khat jong jao hi o. Aban le washing machine, namuna vang. Dressing table, gas, cooking gas. Hiche a lekha jong hi um in na. Anjo le ani te hon in pedoh nan tin. Aban le gas box, na kimuna vang gas box khat. Hanger khat. Thil keu la hin sim lhang katin, nahon a list na pe tavinge o. Tui so umna khat, dekchi khat, bel pheng li, kontum thum, bel pa li, mebel khat, tap thum, aluminium ho thum ahin, rubber ho ni, plastic ho ti taute. Khotjam kongtong thum, bright gup, basket li, basket kongkoina ho mama ni, bucket aluminium thum, plastic li, blanket ni, Bible khat, packing gift ho, ipi ipi ham vang kihepoi som. Kangkal khat ahin, rice cooker khat, iron istri tiu khat. Hiche sese chu, tunia pute in, tute kan pe thei cha sunu chu hin venun. A thil list toh, a bepa chu hin pedoh le. Chuchu tunia, tute chunga thilpha kabol thei cha sunu hichan chu ahite. O ka naoboinu, Pakai chun eipui, ka von choi dei la. Sing sung le vang kholai sunga, na hung malsomna toh hung lhon khom in. Upa hon, local committee hon, houbung hon, in uva kipatna jing tokah sea chu amaho kona pehdoh diu ahitai. Pathen geldoh uvin lang, taona mang ute. Ngailutna dimset hingjing ka Pau Pathen, nalungsetna kachang uvin, hiche insung mite tohgon mou nei dinga akigot nau tuni nikhoa damtah a mounu jong kahin pui uva, inkot kahung sunglhah thei tah jeh un nakoma kipa thu kasei nahi. Naphatna ho hi tunin jong kamu uvin, avelin nakoma kipa thu kasei nahi. Tua hi vailhun cha ho hin donkhom a, maban kilamkaina ding ho hin masot kit ding kahiuvin. Nangin hiti ho jouse a jong chun damna phat pha neipeuva, nalhagao va eiumpi diuvin Pakai Jesu min nakoma kahung tauvin ahi. Masa le Pau Pathen koma kipa thu iphong uvin ahi. Tua jong tujan phat a kipatna hi ichena dungjui uva, mounu hiche in a hi um a, jing nikho le kichenna kin theng ichai teng uleh in lama upa ho, committee ho in hung kithah kit ding ahi in. Hiche thilbol dan u ahi jeh in, ipi jongle mabana program ho jouse jong Pathen lhagao vin eiumpi uva, kilom tah a ichai theina diuvin Pathen koma panpi ngaichan taona ana nei ute, keima tah hung taovin kati. Hatchungnung le loupi pen ka Pau hingjing vana um, na mi lungset khotona ho le na chate chunga na phatna ho jouse jal in, amasa na koma kipa thu sei na min theng loupi kan thangvah in ahi. Ka Pa theng, houbung sunga nang phattheibohna a kona hiche kichenna kin theng te ho program ana kisem a, ana kigong a, ana kitong ho, Tuni nikho a nangin numeite le pasalte insunga kona vaina homa, mopuina nikhote ho te lhona, sun program te ho phatecha kan man uva, mounu jong damsel a in lama kona kan puidoh uva, hiche kichenna anei masanga nangma thilgon dungjuiya, hou lamkaite ina lhung dinga nana gon dungjuiyin tuin ama jong hiche lai mun hi damsel chan ahung lhung tan, hichan geiya kamau napuina chunga kakipah uva namin theng loupi kathangvah in ahi. Pakai Pathen, mihem kahiuvin, kamaban u program ding hi keiho mihem in hiti hen khati hen tiu jongleng, nangma Lhagao Theng a panlou ahile alolhing ding imacha umlou ahi. Hiche chun keihon kamaban ding u imacha kamu phajou pouvin, hijongle nangma Lhagao vin kalah uva thilse thilphalou, dammo beisena hahsatna thuse lase hung lhung louva, lungmong le kipah a, mounu le anungjui ho jong nangin damsel a nachin a, naven a, kichen nikho aphat ho ahung lhun a phatecha a, kichenna neiya alhunna ding mun, achenna ding mun alhun theina dingin, tuin jong mabana nang na Lhagao Theng thanan ama jong chinga venga kithopi ding nahin kataopi in ahi. Pakai Pathen, houbung mite hon jong hiche kin theng katohna ding ho chungchanga hi boina hahsatnan eiphalou uva, lungmong le kipah a dama, nangma thangvah a puma, hiche program te ho hi namin loupina dinga kan manchah theina ding uvin, nalungsetna Lhagao Theng thanan kamau pui in tin nahin katao kit in ahi. Pakai Pathen, ima jouse nangma khut a kan vopsah uvin, ima jouse nangma in nachate in kataonau le kathumnau sanga loupi joh a phatthei neiboh uva kamau pui din, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Amen.